tha̱a̱ wi̱i̱ kɛ da̱ŋ wäl thiecdɛ kɛɛliw. Bi bamnikiɛn diaal thor biɛli ko̱o̱dia ca nhialikiɛn diaal ca juuc ɛ Lɔw Nuäär. Nɔmɔ mëëdan larɛ Ŋundɛŋ guäthni Col Lɔw. Liŋɛ rɔl mac Lɔw la ret pi̱w, Lɔw la ret cäŋ, Lɔw la ret cäŋ, Lɔw la ret pi̱w. Nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan diaal nyanyɛ kɛɛliw, shabab Tharjali, shabab Gojam, shabab Bentiu, shabab Gojam. Guiyɛ kumä kɛ bɛl Jinubia, ci jɛn bä kɛl, ci wi̱i̱ jɛn ŋuan diɔk, ca juuyɛ Gojam. East Africa, wi̱i̱ kɛ da̱ŋ wäl, jiecdɛ kɛɛliw, i̱ bamnikiɛn diaal, kɔr biɛli ko̱o̱dia, ca nhiali ko̱o̱dia, ca juuyɛ Gojam. Nɔmɔ mëëdan, larɛ Ŋundɛŋ, i̱ kɛn jiök ɣɔaa, i̱ tuɔɔni wi̱i̱ Nuɔr, mäni guɛy ɣɔaa, i̱ tuɔɔni wi̱i̱ Nuɔr. Nuɔr la juuc pi̱w, Nuɔr la ret cäŋ, Nuɔr la ret cäŋ, Nuɔr la juuc pi̱w. Nuɔr kä ŋuan diaal nyanyɛ kɛɛliw, shabab Jizira, shabab Pangak, shabab Ayod, shabab Pangak. Guiyɛ kumä kɛ bɛl Jinubia, ci jɛn bä kɛl, ci wi̱i̱ jɛn ŋuan diɔk, ca juuyɛ Pangak. East Africa, wi̱i̱ kɛ da̱ŋ wäl, jiecdɛ kɛɛliw, i̱ bamnikiɛn diaal, kɔr biɛli ko̱o̱dia, ca nhiali ko̱o̱dia, ca juuyɛ Pangak. Nɔmɔ mëëdan, larɛ Ŋundɛŋ, la kɛn Gawäär, thiek kɛn Nɛlak, kɛn diaal te wa̱ny wa̱ny. Nuɔr la ret pi̱w, Nuɔr la ret cäŋ, Nuɔr la juuc pi̱w, Nuɔr la juuc cäŋ. Nuɔr kä ŋuan diaal nyanyɛ kɛɛliw, ci ret tɔ Nathir, ci ret ti Maiwut, juuyɛ kumä kɛ bɛl Jinubia, ci jɛn bä kɛl, ci wi̱i̱ jɛn ŋuan, ya juuyɛ gat Kiir. East Africa, wi̱i̱ kɛ da̱ŋ wäl, jiecdɛ kɛɛliw, i̱ bamnikiɛn diaal, kɔr biɛli ko̱o̱diaal, yɛ nhialikiɛn diaal, ca juuyɛ gat Kiir. Nɔmɔ mëëdan, larɛ Ŋundɛŋ, wi̱i̱ Kiir ɛn ɛ duany, ba kok kɛ yan piny. Nuɔr la juuc pi̱w, Nuɔr la ret cäŋ, Nuɔr la ret cäŋ, Nuɔr la juuc pi̱w. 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 kɛ thɔw. Jɛ mɔn yɛn ɛ naŋ kä Kɔŋgɔ. Gat wi̱i̱ duel yɛ duel kɛ rɔm duel ba. Cop kä Cumali. Cɛ cop kä Cumali. Yɛn wi̱i̱ a thɛdɛ ya mɛrkin kä wa̱i̱ni a wa bay muc däk kä dhuk. Yɛn wi̱i̱ a thɛdɛ ya mɛrkin kä wa̱i̱ni a wa bay muc däk kä dhuk. Jɛ mɔn yɛn ɛ naŋ raar kä dow. Jɛ mɔn yɛn ɛ naŋ kä Kɔŋgɔ. Gat wi̱i̱ duel yɛ duel kɛ rɔm duel ba. Jɛ mɔn yɛn ɛ naŋ raar kä dow. Jɛ mɔn yɛn ɛ naŋ kä Kɔŋgɔ. Gat wi̱i̱ duel yɛ duel kɛ rɔm duel ba. Cop kä Cumali. Cɛ cop kä Cumali. Mɛ jal Wulonyɛ. Wulonyɛ gat mani ma bor. Mɛ tɛmɛ diɛ wee ci liɛl yɛn mɛ jal Wulonyɛ. Each day, and watch your mind blossom into a haven of clarity and peace. You Kidira banda karela. Mɛ jal Wulonyɛ. Wulonyɛ gat mani ma bor. Mɛ tɛmɛ diɛ wee ci liɛl yɛn wee nyop pɛ walɛ. Mɛ ŋa̱c yɛ mɛ tɛmɛ mɛ nɛn kɛ mɔ tɛmɛ kä TV. Ci liɛl yɛn wee nyop. Mɛ ya thuny gat i̱ nyiman yɛn nɛn tɛmɛ ci liɛl yɛn wee nyop. A yuɔr ɛ ko̱r. Ko̱r ŋɔa gat ma bakɛ nyuɔth yɛ. Ni cakɛ bi tek kä yɛ. Muamɛ rani a muc giri kɛ jɛ la muamɛ mäth. Cuɔr a lat kɛ ɣöö bia a i̱ ɣöö puɔt a i̱ ɣöö yɛr a puɔt. Ko̱r jɛn kɔn mɛ ko̱r kuɔth. Mɛ yak kɔn ca lat a lip wunus mɛ a kuany piny kä köpɛ. Cuɔr a nööni ɣän ɛ bä kɛn. Kɛ nɛy ran diɔ̱k cɛ wan ɛ go̱r mɛ ini. Ɛ? Ko̱r mɛ bia ŋa̱c ko̱r kuɔth kä wat bä yak yɛ nööni kuɔth wi̱c jɛ naŋ wan wi̱c nɛy da̱ŋ rɛw. Kä cia nööni kɔn nɛy da̱ŋ wäl kɛl. Ko̱r mɛ ko̱r kuɔth mɛ nyieny kɛ kɔmɛ ɣöö ci thok ma jat derɛ kɔa duerä. Cä ɣä ɣän Marial mɛ raan yuɔrä mɛ raan ɛn duɔ̱ɔ̱c raan ma jɛ yɛn aw dee ba kɔl ɣän ɛ ciɛ rɔ puɔ̱nydä kɛ mɛ katit. Kä ɣöö ko̱r kuɔth ku cɛ nyuur puɔ̱nyda kä yɛ bo̱o̱th kɔ kä tɛ jɔwda kä tɛ cueecda kä tɛ camda. Ci Kuoth ɛ duur ram mi lar jɛ bä Jinub tɔ. Kuoth ɛ duur ram mi lar jɛ bä Jinub rol ciɛ kɛ mɛ tëk da̱ŋ rɛw mat nɛ. Jinub ɛ duun nɛn ni a ti tiɛn mat ciɛ duun ram kɛl mi yek ɛ duun thöl pä jɛn bä cam kɛ thok kɛl. Kɛnɛ ciekdɛ ni Ayɛn. Ayɛn la luee gua̱n gan kui̱. Kamɛ rɛy ni da̱ŋ rɛw ciek ɛmɔ. Kɛ nyadu ni Adut. Adut la luee guur kɛ wi̱i̱ ciek ɛ. Guur i̱ dhɔk ni ɛn kumɛ nan wi̱i̱dɛ thil mi ŋäc yɛ. La läri ɛ thuɔ̱k, läri ɛ ɣöö Jinub wa bɛ i̱ kuany piny ɛ Jinub. Läri ɛ yɛ. Kä nyinkun mi wa ɣän guur wun wänä kɛ ko̱r. Nyinkun rɔ yiëë bi rɛ nhiamdun. Cië bi rɛ nhiamdun ku kɔcda ɣöö kɔmɛ kamɛ thil pä kɛ Riek Machar. Ɛ tɛk tëëkä. Bi Riek Machar yɛ wälɛ ga̱ŋ kɔakun. Bɛ wälɛ wee ti̱ri kɛ nyin gan thil pä. Kɛ Riek Machar nan ɛ githith. Ɛ jɛn githith in dɛr jawulɛ. Mi ci mɔ gua̱n mi̱eth käp ŋɔa käp käpdɛ. Ɛ ram mi ci Kuoth ɛ kuany mi la raan Kuɔth ni nhial. Mi ci Kuoth ɛ kuany riɛk guuk mɔ ni pa̱a̱t. Cɛ nyuur ɛ yiëë Kuɔth puɔ̱nydɛ. Cɛ duur ɛn guic. Ɛ? Cɛ duur ɛn guic. Ɣän mëë jɛn ɛ dee la̱r jɛ kɛ run waŋ ɛmɛ kɛ thaak ɛmɛ. Mɛ ruac kä mɛn täämɛ ɛ thaak wäl kɛl. Ilɛ kam thɛ dee gi̱i̱r. Ɣän cɛ thuɔ̱ɔ̱n ɔ bia ruac mɛ jiɛn täämɛ kä la̱ny nan kä jɛ la̱th ni pili ni mo̱o̱r. Kɛ mal thilɛ cɛ luɛm luɛm bɛɛkɛ. Thony ka diɔk go̱o̱r nɛy wä bakɔ yɛn aw. Ɛ jɛn ya nɛn i̱ ber bo̱o̱r thok a inɛmɛ. Ɛ jɛn ruac in dee la̱r yɛn ɔ an James Marial Gatluak Nyuɔ̱th. Brigadier General kä police IO. Ɛ jɛn ruac in dee la̱r yɛn ɔ. Mɛ jal Wulonyɛ. Wulonyɛ. Cɛ nɛr yɛn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋän dɛ muɔ̱ɔ̱n run dɛn tɔ̱ ndup. Mi cia jɔwdɛ liŋ gɔ̱a̱rä jɛ ŋä kä mi liŋ jɔwdɛ. Muɔ̱ɔ̱n ŋä kɛ tham, muɔ̱ɔ̱n ŋä kɛ tham. Thaban ni raar kɛ go̱r malumat, kɛ go̱r kä wuŋ mi ci rɛ tuɔɔk kɛnɛ wun nɛ ɣä tɛ ti ŋuan ti ci lɛ nuɛɛn ti lɛ alɛ clear. Kä tɛ gua̱th ti cɛ wä thi̱n. Tɛ gua̱th ti cɛ la wä jal thi̱n. Ca bi la lar ni kɛ cɛ wä jal go̱th ɛmɛnɛ kä cɛ mɛnɛ wä lɛl cɛn kɛ la lat kɛ ni kɛ. Ɛl mɛm tɛ gua̱th ti cɛ wä jal thi̱n. Kä ba kɛ cɛ cuuc kä cuɔ message bä jiɛk kɛ wäär thiaŋ wu te na ko̱r, but ka ɛ go̱r wu nɛnɛ. Bä ruac kɛ ko̱r ma te na ko̱r. Ci na la wä kɛ ruac na ko̱r, ci na yieth na ko̱r guth mɛnɛ ca kap cuɔ̱ŋ kɛ ba lar kɛn ko̱r mi ci thuɔ. Ba kul bä jiök ko̱r ca kɔ tɛr cɛ thuɔ. Mɛ ca kɔ tiam ba jiök ca kɔ tiam. Kä mɛ ca kɔ tiam ɛn kumɛ ba kɔ ɛn jaŋ mɛ ca kɔ tiam ba jiök ca kɔ jaŋ tiam. Mi dat yɛn nuɔ̱ɔ̱r tɛmɛ kɔ lar yɛ. Cɛ kɔn jiök yɛn ko̱r ɛmɛ kärɛ thuɔ. Kä kɔn kakɔ joc. Cɛ jiök wa ya mi ka joc. Kä a iwu ka joc. But ko̱r mɛ ca la ka cuɔ̱ŋ ba la nɛ dhɔmu. Ko̱r mɛ ca kap cuɔ̱ŋ ba la rialikä. Ko̱r ciɛ ɣöö cɛ na joc cu tha̱a̱ŋkun in ŋuan ci lɔ jiɛn nuɔ̱ɔ̱n kä nuɔ̱ɔ̱rä. Tha̱a̱ŋkun in ŋuan ci lɔ jiɛn te kä ɣöö ca kɔn joc. Tha̱a̱ŋkun in ŋuan ci lɔ kɛ par pak a lar kɛ kumɛ kä ɣöö cä a i̱ ɣöö bɛ cuth a i̱ ɣöö ruɔ̱n walɛ mɛ thil a i̱ ɣöö bia nɛn. Kɛ ruac ci lat ni ɣöö a jɛ mär la ruel bɛ a i̱ ɣöö ci nɛ bi nyɔ nɛn kä South Sudan ti la̱t kɛ ja̱a̱ŋ. Yɛn kapɛ ti kɔ la̱t kɛ ja̱a̱ŋ. But Jiɔ yɛ yɛn a liɛŋɛ nɛy. Kɔn bä te nɛy kɛ paat mɛ lɛnɛ yɛ. Kɔn ci nyuurä kɛ lɔrä. Waya mi kɛnɛ a i̱ ɣöö ci nyuurä kɛ lɔrä. Kɛ a i̱ ɣöö kɛnɛ waya mi ci nyuurä kɛ lɔrä. Cikɛ te dɔɔr ram mi nyinyi kɛ raan dɔaara. Ŋäcni jɛ ɣöö nɛnɛ cɛ jiɔ cieŋdan yɛn wärä mi waya juc mentally. Ko̱r mentally mi waya juc ko̱r ca juc. Lakin mi ŋuɔnɛ car nɛ ŋa̱cnɛ jɛ ko̱r ja thi̱n. Kä ŋotdɛ tanɛ kɛ ruɔ tanɛ kɛ yiëë kä ɣöö ko̱r banɛ tɛɛr kɛ ja̱ŋ. Kä tanɛ kɛ yiëë kä ɣöö ja̱ŋ cɛ nɛ kɔn cɛ kɛ nä. Ca kɔn bi joc. Ɛn ɛ gurɛlɛ. Ɛn ɛ ko̱r. Ɛn ɛ insurgency. Ɛn ɛ ram mi ci jiö can nyieny. La riak dɔ̱ŋ ŋäcni jɛ ko̱r ɛmɛ cɛ bi thuɔ̱. Unless cia ruac cia nyuur. Ko̱r cɛ la thuɛ. La thuɛ ni mi cia ku ruac yɛ ran ci jiö malec. Ɛn ɛ ko̱r mi cia jiö ran cieŋ cia jiö ran cieŋ nyieny yɛ ram kɛl. Mi yɛ nyieny cu bur mi yɛ rɔ bar cia jiö inɔw. Ɛn ɛ cɛ ba rɔɔdɛ mɔ tɛkɛ mi wɛ nööŋ kɛ tɛk mi wɛ la̱t. Ya wɛ nööŋ rɔ mac. Ya ram wä nöŋ rɔ mut. Ya wä nöŋ rɔ thakin. Ram mi cɛ rɔ bar lɔrä kɛ ji̱. Thil ram ni rɔ bar rɔ lɔrä karɛ kat kun gual karɛ piɛm gɔaa kɛ kɛ riɛ juc nɔw. Mi nyieeny kɛ raan. La ŋäcni jɛ wun ɛnɛ ci rɔ moc kɛ la̱t. A cäŋ gak ni ji̱n kɛ raan. Ɛ cia kua ga̱a̱c ɛn jɛ la jiɔn aŋän cä go̱r bä ga̱a̱c na cä go̱r bä na kueth. Kä cä go̱r bä raan bɛ pär kueth lɔrä. Kɛ ɣöö la go̱o̱rä wun ɛnɛ ram ba gaak bɛ jɔlä kɛ go̱o̱r ŋumɛ gak ni kɛ ɣöö wa gak kɛ jɛ. Mi wa gak kɛ jɛ. Thil kɛ ɣöö ba rɔ nyɔ maar. Kɛ ɣöö ji̱n mi ciɛ pär kueth lɔrä ciɛ pär lär mi jiääk thil ɣöö ba rɔ nyɔ maar kɔn ji̱. But ŋäth ɛ ɣöö nɛnɛ cäŋ ba rom kɔn ji̱ dee gui̱ni ji̱ lɔ la nɛ mal ŋäth ɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ du lɔcdä ma ŋa̱c ɛ ɣöö ca lar kɔn ji̱ mi ci lar ŋä kɛ ci ŋä kueth kɛ ci lar mi jiääk ŋäth ɛ ɣöö ban gaam mani cäŋ bi ji̱th. Mi kanɛ lar kɔn ji̱ ŋäth ɛ ta̱nɛ gaam mani cäŋ ci ji̱th ɛ ben piny ɔ kɛ cäŋ ci na wä ro̱o̱ nhial mi tɛth thilɛ ro̱o̱ nhial. Ŋäth ɛ ban gaak kɔn ji̱. Ko ci kɔn tuɔk gak. Mi ciɛ kueth ciɛ pär kueth lɔrä. Ciɛ pär kɛ yam lɔrä. Wala a ji̱n wur mi di̱i̱t, a ji̱n ciɛk, a ji̱n nyal, a ji̱n gat. Ciɛ pär kueth lɔrä. I will never forgive you. Ŋän ci ŋän a Kuoth. Kɔn waya mi cakɔ la Kuoth ma dee kɔ raan forgive no na kɔ raan. Ko̱r cɛ tuɔɔr rɛy lɔkä. Nɛ wal cɛ pay tuɔɔk wal tanɛ kɛ ruɔn ko̱r mi yɛ thia̱k ŋän tanɛ kɛ ruɔn ko̱r rɛy lɔkä. Ko̱r cɛ tuɔɔk kä ji̱ käny mi yɛ kuɛ̈ɛ̈n te dee pany tanɛ kɛ ruɔn kɛ tanɛ kɛ mänä pay dhiec yɛ pay ku can te ruɔn ko̱r. Ko̱r cɛ tuɔɔk kä pa̱a̱n gak. Amäni ruɔ̱n amäni ɛn pay bäkɛl ɛ pay wä ko̱r du pay wä tuɔɔk pay bäkɛl. Cu duŋ ga cu duŋ ji̱ käny tuɔɔk kɛ pay dhiec. Cu duŋ ji̱ pa̱a̱n gak wi̱i̱ tuɔɔk pay bäkɛl, I believe. Ma kɔ ka ŋänä kɛ dee ca gɔ̱a̱r piny thakä dee cäŋ nöt ka ɛ go̱r bɛ bɛ lar minan. Ko̱r ɛ tɔ mëë cikɛ tuɔɔk ci ko̱r rɔɔdɛ nyɔk kɛ tuɔɔk rɛ ji̱ käny kä ci ko̱r tuɔɔk kä pa̱a̱n gak. So ci na te ruɔn ko̱r. Ca ŋa̱cni ɣöö ca ji̱ käny ca kɛ joc, ji̱ käny ka kɛ joc. Ji̱ käny rial ni rɔɔk waya mi ji̱ käny gaŋ dɔɔr ki rial ni rɔɔdɛ kä ka jɛ joc. Mëë bi tuɔɔk pa̱a̱n gak, pa̱a̱n gak ka jɛ joc rial ni naan rɔɔdiɛn kä. Ji̱ pa̱a̱n gak ka kɛ joc waya mi pa̱a̱n gak kɛn a i̱ ɣöö ka kɛ joc rial kɛ ni rɔɔkä. And then cɛ bi tuɔɔk kä a i̱ ɣöö rɛy lɔkä, ca i̱ ɣöö rɛy lɔkä, ca bɛ Ca bi nyɔk kɛ Atiak. Ci yakä juɔc kä rɛy lɔkä kɛɛliw. Ca rɔ nyɔ ci piny kɛ Nuɔr mi cɛ rɔ bar. Liŋlith cɛ kulɛ kɔn thiec mëëdan. Liŋlith cɛ Turki thiec. Turki cɛ wee ŋän ɛ Nuɔr ɛ juɔc. La Turki mi la cuanɛ kual cɔl kɔn Turk mi kun a la bu Turk. Kɛ Turk mëëdan ɛ Turki. Turk cɛ wee ɛ Nuɔr ɛ juɔc. Ca jiɔ Nuɔr ciɛ juɔc. Cɛ wee ɛ Nuɔr ɛ ciɛ juɔc. Ɛ jɛn Turk ɛ Liŋlith. Ca jiɔ mɔ yiëë juɔc ɛ Nuɔr ɛmɔ cɛ riŋ ɛ di. Cɛ juɔc cɛ wee ɛ riŋ kɛ jɔa jɔa. Cɛ riŋ kɛ jɔa jɔa, cɛ riŋ kɛ jɔa jɔa, yɛ juɔc. Ca jiɔ mɔ ɛ riŋ kɛ jɔa jɔa kä riɛ juɔc. Ca jiɔ Nuɔr mɔ cɛ riŋ kɛ jɔa jɔa kä riɛ juɔc. Nuɔr mɔ cɛ riŋ kɛ jɔa jɔa, cɛ riŋ kɛ jɔa jɔa anɛ ɛ ŋotdɛ kä riɛ juɔc. Cɛ jiɔ Nuɔr juɔcɛ kɛ ruac. Nuɔr a juɔc kɛ ko̱r. Nuɔr mi juɔc Nuɔr ɛ mal. Cɛ la Turki, cɛ Turki jiɔ mi juɔc Nuɔr puɔ̱nydɛ ɛ mal kärɔadɛ. Nuɔr ca juɔc kɛ ko̱r. Yi yiëë kɛ jɛ. Yɛ jiɔ gar mal lipɛ, lipɛ yɔɔk kɛ thiaŋ na walɛ. Bandɛ diɛ lar kɔn ji̱. Kärɔ wɛ cakɛ juɔc, cakɛ juɔc thilɛ kɛ, cakɛ juɔc. Cakɛ nɛn rɛ pany thilɛ kɛ, cakɛ nɛn, cakɛ juɔc. Cakɛ juɔc mara wa thilɛ kɛ. Yɛ jiɔ wärɛ gar mal lip thiaŋ na walɛ. Exactly, mëë la thiaŋ. Mëë wee wä luny jɔw Nuɔr, mëë wee wä ben ɛ Nuɔr kɛ tuɔ̱ŋ cɛ tuɔ̱ŋ cɛ car, mëë wee wä ben ɛ Nuɔr. Cuɔ na Liŋlith, cuɛ bar rɔ kɛ juaat lap jɔ̱ŋ ko̱r, cuɛ rɔ bar kɛ jɛ. Mëë kulɛ cup ku Liŋlith. Ca kulɛ jiɔ Liŋlith gat rɔ tɛɛdi. Cɛ wee mëë lat di jɛ la thok Nuɔr ka juɔc Nuɔr ben ɛ yi ben kɛ, kärɛ kɔn ben kɛ kɛ. Kɛ ko̱r ya tɛɛrɛ kɛn ca tɛɛrɛ kɛn kɛ lɔc jiɛn kɛɛliw. Mëëdan cɛ jiɔ cäŋ dan kɛ juɔk ɛ pay wä. Cɛ jiɔ ko̱r ɛmɛ ŋot ɛ kärɛ ni thuɔ. Cɛ jiɔ ko̱r ɛmɛ, ko̱r ɛmɛ tɛ̈r kɛ ja̱ŋ wä, ko̱r ja̱ŋ wä, wun ɛ kärɛ ni thuɔ. Cɛ na jiɔ kä kakɔ joc. Cɛ jiɔ kakɔ joc. Ko̱r cɛ tuɔɔr ɛ lɔkä. Ca gar Nyalɛw kɛnɛ nɛɛkɛ tëë jäl kɛ kɛɛl. Ca kɛn cikɛ duth piny. Gar Nyalɛw, commissioner duŋ gar, duŋ ko Riek Gai Kok. Commissioner duŋ Riek Gai Kok. Ca na gar Nyalɛw kɛnɛ nɛɛkɛ tëë jäl kɛ kɛɛl. Kurɛ yɛ tëë ja̱a̱ŋ kɛ tëë ja̱a̱ŋ kɛ kɛn ja̱a̱ŋ kumɛ. Kual lueel yɛn wä ti kɔn ti tiak kui̱ ja̱a̱nä. Liɛŋ ŋä gɔaa yɛn ɛ ji̱, yɛn ji̱ Jubɛ. Ni la jakä yɛ lɔrä. Ɛ kumɛ wɛɛrɛ in nuɔrä ba yɛ pär jä yɛn wä ti kɔn ti mith kiɛnä. Ɛ gar Nyalɛw ɣɔn cɛ gaar kɛ bany piny. Kuëëth Nyalɛw ɣɔn te pa̱ny cɛ gaar kɛ bany piny tɔ̱ rɛt. Ci män kɛ duɔth tɔ̱ rɛt ɛn ta̱di mɛ. Män kɛ cikɛ duɔth kɛ rɛt, gaar kɛ cikɛ duɔth kɛ rɛt. Kä cɛ nyɛn ɛ go̱rkɛ. Ɛn ɣöö bi gaatkɛ bikɛ la rɛt. Cɛ nyɛn ɛ luɔrkɛ ɛ White Army kɛnɛ a i̱ ɣöö ni ɣöö ca lot ni jɛ. Ko̱n kä ti nyin ŋuan ca jiɔ wä rɔ wun ɛ kɔ ruac, ɛ kɔ ruac kɔ kɛ ja̱a̱ŋ. Wä rɔ nhiamda. Yɛn nuɔrä ti kɔn ti la bia kɛl ja̱ŋ lueek ni yɛ. Ɛ ŋän dɛŋ la ni yɛ lär. Bɛ lar yɛ, mark my word. Mɛ cɛ lar yɛ ŋän ɔ. Last week cuɔ jiɔ, mark my word, ko̱r bɛ ti thi̱n. Cuɔ rɔ ŋa̱c ni wä dɔŋ ɛ mɔŋ. Yɛn tha̱a̱ŋ da̱a̱t ti kɔn ni karɛ bar ji̱ cɛ jiɔ, mark my word, ko̱r tɛ thi̱n. Rɛy nuɔrä ko̱r tɛ thi̱n. Cuɔrɛ guic na wä mi cɛ tuɔɔrɛ lɔkä dɔŋ Pan Gak kä tekɛ ni̱n kä dɔŋ Bintiw tɛ ni̱n kä dɔŋ rɛy ji̱ käny tɛ ni̱n nɔ ci na te ni̱n. Bia kɛ liɛŋ. So min dee lar yɛ yɛn ɛ kɔn tiakä Jubɛ. Nɛy ti kɔn in cia rɔ mar ja̱a̱ŋ. Ji̱n ma wä ni ji̱n Jubɛ. Kɛ ɣöö South Sudan in Jubɛ ŋun a kɛn an a da̱k ɛ South Sudan in Jubɛ. Kɛn an a da̱k. Ŋotdɛ kɛn an a da̱k, ŋotdɛ South Sudan, cual jɛ South Sudan ɛ kɛl. Thilɛ jɛn kumɛ. Mi ci wun a ji̱n kä ɣöö ca cɔl ɛ capital city in Jubɛ. Kɛ ca cɔl ɛ capital city ɛ rɛy Makal. Kɛ ca cɔl ɛ capital city ɛ Mbor. Ɛ nyuuri ji̱n thi lɔrä. Nyuuri ma ji̱n cap. Thilɛ mi go̱r ɣɔ̱ kä ji̱. Ma ji̱n cap nuɔ̱ɔ̱rä. Mi ci wun a ji̱n kɛ ɣöö ci bar rɔɔdu kɛ ɣöö ci dual bä kɛ ɣöö bokɛ naath rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Kir lɛ riŋ thɔŋ ɛ wëë rul buny ni mi. Ci riŋ ni ji̱n Jubɛ. Ɛ nyuuri. Bat bakɔ cop. Ba cakɔ bi lar yɛ. Ɛn ɣöö Jubɛ, bakɔ cop thi̱n ɛ nɛy, bakɔ cop thi̱n ɛ run, bakɔ cop thi̱n ɛ muɔlä Mbor, bakɔ cop thi̱n ɛ nɛy, bakɔ cop thi̱n ɛ next year ko̱r. Ci lar a la jiök ɛn ba cop kä ji̱ run, ba cop kä ji̱ mɔ, cop ji̱ next year nɔ. Cakɔ päl kɔn wayam la jiök ni yɛ ko̱r akɛ ja̱ŋ, jɛ jɔal kɔ länä. Ba kɔ tuuk lɛm lɛm ci jal gat rɛ, ba kɔ tuuk lɛm lɛm ci jal gat rɛ. Ɛn gat la tuuk jɛ lɛm lɛm bɛ lɛ tɛth bɛ lɛ jiɛn bɛ lɛ tɛth bɛ lɛ jiɛn. Ɛ jɛn ta̱a̱ ko̱r. So yes, kä ja̱a̱ŋ thilɛ tathir. Kä ja̱a̱ŋ ca dee mi no̱o̱ŋ kä news kɛn thil tathir kä wunɛ nɛ ca raan ca nä. Ca bi lat kɛn kä cikɛ bi wi̱i̱k ɛlɔ̱ŋ kä cikɛ bi ruac ɛlɔ̱ŋ kä cow nä kiɛn in ja̱a̱ŋ kä cikɛ bi ruac kä TV in wunɛ ca raan ca nä kɛ guɛc kɛ jɛ. Ɛn ɣöö nuɔɔrä mi nyieeny kɛ kärɔɔdiɛn nhɔak jɛ kɛn. Ɛ gär nya lɛw yɛn nɛy ti kɔn mi tiak kui̱ nuɔɔrä kuan kulɛ wänä kɔn ja̱a̱ŋ ɛn tɛdi. Derɛ kɔcdɛ nɛn tɛdi pany. Lakin kuɛ alɛ guil in ɛ kɔn tiak kɛl kɛ kumɛ. Jɔkɛ yɛ wunɛ mɔ cɔɔr ɔ kumɛ mɔ ja̱ŋ wäyɛ rɔ thi̱n. Mɔ cɔɔr ɔ kumɛ mɔ ɛ ja̱ŋ wäyɛ rɔ. Ja̱ŋ cɛ gaat nuɔɔrä cɛ kɛ yɛn. Kä cɛ jiɔ cäŋɛ dan yɛn nuɔɔrä. Ɛ ɣöö nɛnɛ ɛn luɔ̱ny gaat nä kɔn gaat kɔn in ca yɛn luɔ̱nydiɛn mi canɛ jɛ tɛɛr kɛ ko̱r canɛ kɛ bi nɛn. Amäni yɛn ka wäär, amäni yɛn lak, amäni yɛn thiäŋ. Amäni yɛn ji̱ Bintiɛw ko̱r mi canɛ jɛ tɛɛr gaat kɔn cakɛ bi luny. Ko̱r ciɛ bi tɛɛr tëër jɛ ŋu. Ciɛ bi tɛɛr ɛ ɣɛy ɛ kɛ ɣöö ca ŋu yiɛn ram mi di̱t ni jɛn ɛ kɛ ɣöö ca yiɛn yɛn bi tɛɛr ko̱r nɔ ko̱r ɛ ko̱r nuɔɔrä. Tɛɛr kɛ nɔ gaat nuɔɔr ti kɔn in ca yiɛn kɛnɛ gaat nuɔɔr tëë ca nä. Kä Jubɛ kɛ gaat nuɔɔr tëë ca bo kä Nathɛr. Na tɔr gilɛ nä. Ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r bi tha̱a̱ŋ na kapɛ ko̱r ŋu, ko̱r jɛrɔl ŋu, ko̱r fɛriɛŋ ŋu, kɛ go̱r kɛ ba na ku dismoral. Ko ɛ siathɛ, ɛ siathɛ jäŋä. Bɛ wä kapɛ ko̱r ɛmɛ, mɛ tɛɛr kɔn ɛmɛ, ɛ ko̱r Riek Machar. No, no, no. Naŋɛ ni ɛ wi̱i̱ Riek Machar lɔrä. Ko̱r ɛmɛ kɛ 2013 gat Machar 13 gat Machar lat ni wä bä kumɛ go̱r kä na jɔ yɔr mac. Ɛ di ŋuan bɛ la bä clear kä yɛ. Ko̱r ɛmɛ mëë nak kɛ nuɔ̱ɔ̱r door to door. Kä lar gat Machar dɛ nɛ na nuɔrä kä lar yɛ nuɔrä wiaa na ja̱a̱ŋ nɔ. Ko̱r ɛmɛ ɛ kam nuɔrä kɛnɛ ja̱a̱ŋ lar jɛ yɛn ni ciaŋ, lar jɛ yɛn ni ciaŋ, lar jɛ yɛn ni ciaŋ, yɛn wuɔyɛ rɔ, wuɔyɛ rɔ thok jäŋ, yɛn wuɔyɛ rɔ, wuɔyɛ rɔ jäŋ, wuɔyɛ rɔ puɔ̱ny jäŋ, cia ɛ nhɔk. Jɔ yɛ ko̱r wuɔyɛ rɔ puɔ̱ny jäŋ. Ni kɔn tekä Jubɛ wä ni ŋɛ mɛ wɛ kä yɛ wuni wuɔyɛ rɔ puɔ̱ny jäŋ. Ɛ jɛn ɛ cia nɛn kä kuëth ɔ wuɔyɛ rɔ puɔ̱ny jäŋ. Puɔ̱ny jäŋ wuɔyɛ rɔ duth ni jɛn. Bakɔ ja̱ŋ guic lap kɔn nɛnɛ. Kɔn waya minɛ ka i̱ wä ja̱ŋ bakɔ guic. Mɔ yieen ɛ gaat kɔ mɔ li̱w gaat kɔ kä thi̱ji̱n. Ko ci nɛy ti ŋuan te pa̱ny ci li̱w kä thi̱ji̱n. Kɛ ŋua̱ bärɛ dan i̱ yieen nan i̱ ti ŋuan ci li̱w kä thi̱ji̱n. Bakɛ lɛ wä jiɛ cäŋ bakɛ col. Kɔn nuɔ̱ɔ̱rä raan amɛ cieen ni la col kɔn ni jɛ. Cakɔ la bo̱t kɛ nɛ ram mɛ bi na ruac kɛ kui̱dɛ. Ɛ jɛn ɛ ci ŋak wä li̱w thiaŋ. Ci ŋak li̱w thiaŋ ɛ jɛ. Ci nyɛ lat kɔ. Ko raan mɛ ciɛ käp ji̱ na du. Ŋäcnɛ yɛ wä biɛnä. So lakin cutdɛ. Raan da kɛɛl cutdɛ kä kɔn nuɔrä. Bɛ kɔn naŋ nɛ 20, nɛ kɔn naŋ 20 to 40 years. Jɛ lar yɛ. Dɔ̱ŋ ɛn dɛŋ dɔ̱ŋ cä bi te thi̱n run. But ba tɛr. Amanä gan gan kɔn. Nɛnɛ cɛ ko̱r mä nɔn man lɔrä ko̱r mä bia guiy nɛ jɛ ko̱r mä bi thuɔn nɛ jɛn, kɛ wä nɛnɛ 5 minute, 10 minute, ko̱r mä rɛy dɛn ni di näk kä nuɔrä. Mä ci ciek ca inäk kä nɛ gat rɛy nuɔrä. Ko̱r mä cɛ la thuwɛ. Jɛ lar ɛ yɛn ni ti kɔn te kä Jubɛ ti kɔn dɔ̱ŋ kuɛk ŋuɔ̱n nuɔrä. Ko̱r mä ciɛ tɛr wä luny ŋuɔ̱n nuɔrä. Ko̱r mä ciɛ tɛr yi ciek näk kɛn gat mi com ni ciek kɛn gat. Ko̱r mä cɛ la thuwɛ. Kä ko̱r mä ci raandiɛn mä ciɛ yɛn. Ɛ nuɔrä raandiɛn mä ciɛ yɛn ciɛ käp. Kulɛ ŋuan ɔ lunyɛ. Biɛ bɛ lu biɛ bɛ la̱r kɛm ni luɔk ɔ nɛ jɛ jɛn nɛn kä biɛ luk ɛ lu mi gɔaa mä ba nɛn lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cäŋɛ nɛ kumɛ raan kä lar kä jɛ ŋumɛ käp ɛ raan ba käp raan ba wä ɣɔɔ kä jɔal nɛ jɛ guiy lɛɛr. Mɛ yɛ kään ca i̱ guiy lɛɛr ca jɛ wä ji̱n ɛn duun pa̱nyɛ dhɔal. Nuɔl a loc jɛ. Kuɛ jiö mëë dan cɛ jiö nuɔl lo̱k ɛ dhɔal. Ko̱r ɛmɛ ko̱r dhɔlä. Ko̱r ɛmɛ cɛ ko̱r kä wä nɛ nɛ ŋar mi yɛn kɛ ŋar kɔn duun ti kɔn ca yɛn yɛn kɛ ɛ dhɔal. Ko̱r ɛmɛ ko̱r dhɔlä kɛ ja̱ŋ. Cɛ ko̱r kä ɣöö nɛ ja̱a̱m buɔɔr, especially ja̱a̱m buɔɔr. Ko̱r ɛmɛ a ko̱r dhɔlä kɛ ja̱a̱m buɔɔr. Liɛŋɛ ŋä gɔaa yɛn nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn te kä Jubɛ. Message ɛmɛ wek kä yɛn ji̱ Jubɛ ɛlɔ̱ŋ. Wek kä yɛn ji̱ Jubɛ. Ko̱r ɛmɛ nɛnɛ jɛ mɛ ɛ dhɔal kä ja̱a̱m buɔɔr. Ti ca lat ɛ Kuɔl Manyaŋ mëë wee campaign. Derɛ kɔ guic yɛn ɣöö ɛŋu mëë wek ɛ Kuɔl Manyaŋ campaign. Kä ŋun ɛ wek ɛ Puɔl Nɛŋ bɔ nɛ Barkadhɛl bɔ campaign. Ko̱r mi cɛ ko̱r ja̱a̱n kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kuɔl Manyaŋ yuɛ campaign jɛ kɛ jiö dhɔrun Bor, bia kɛ cam mɛ jiö, bia kɛ cam mɛ ŋuɛ, bia kɛ cam mɛ thɔl campaign. Kä ɣöö na wä ŋuanɛ kɛ wä ko̱r. Min dee lar yɛ. Yɛn ɛ kɔn tia̱a̱ kɛl kɛ kum. Mä ji̱ ram mä mɔ ram mä go̱o̱ri ni wä nɛ bi mi̱th ca mi yio̱o̱ku kulɛ wä bi yio̱o̱ku cam. Gat maar. Ɛ jɛ ni ci nɛn kä kuëth. Kuëth walɛ gaatku. Ku ŋa̱c ɛ wä ba rɔm ɛ ja̱ŋ for life. Gaatku. Ku ŋa̱c ɛ wä ba rɔm ɛ ja̱ŋ for life. Ŋäcni nɔnɔ. Moc kɛ ji̱ moc ɛ cuɔr ɛ thäl pä wä gaatkä ti̱ti̱. Gaatku ti bɛ kɛ rɔm. Ɛmɛnɛ pekdu. A ji̱ moc yɛ assurance ɛn thäl pä kä gaatku bɛ kɛ rɔm. Mark my word. A ji̱ moc yɛ kä gaatku bɛ kɛ rɔm. Ko cu jiɛc lɔrä wi̱i̱ ko̱r mä bi gaatku ba̱ny pi̱i̱ lap rɛt lɔrä kɛ ko̱r mä mɛ ko̱r mä ŋäc yi̱ kam nuɔrä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ko̱r mä thilɛ päl. Ko̱r thilɛ päl, ko̱r thilɛ thi̱ji̱n. La̱rkɛ ni yɛ lär ni kɔn kuɛ ja̱ŋ kuɛ ɣɔr. Naŋ jɛn ji̱n jɔrɔl, ɛ wär jɔrɔl ŋu, ɛ jɛnɛrɔl ŋa̱k, ɛ wär ɛ lɔkä, ɛ wär ɛ pan gak jɔrɔl mɛnɛ, ɛ wär ɛ ji̱ kän jɔrɔl mɛnɛ. Ji̱n jɔrɔl ba i̱ naŋɔ. Kɛ ji̱n cia cɔwdu naŋɔ. Ci duɔl a rɛt ciek. Ji̱n cia mɔ. Ma ca cɔwdu naŋ ko̱o̱r ɛ ja̱a̱ŋ ɔ ci wä but ɛ wee nuɔ̱ɔ̱rä wä näämɔ. Bi duɔl a bi rɛt ciek. Mi ruac kɛ cɔwdu. Koc ciek la ruac ji̱ cɔwdu. Yɛn mäni kɔn in cɔwkun kua̱r. Ciek la ruac cɔwdu kɛ wäär bi jiök ŋa̱ŋ ɛ jɛn ɛ kɛ mia̱ wä nɛ bɛ jiɛ dhɔr. Koc ciek ɛ jɛn ter cuëë wurä. Ciek ɛ jɛn advisor wurä ca Kuoth. Yɛn mäni kɔn ila jiɛn yio̱w ca kumɛ dolar ɛ jiɛn yio̱w jiɛn dolar ɛ kumɛ cɛ mɛ kɛ dolar ɛ wä thilɛ yio̱w tini ji̱n kä kumɛ. Yɛn Kuoth ɛ mäni nyin ŋuan te cɔkiɛn kumɛ te de pany kɛ kua cɔkiɛn kui̱ kɛ situation. Nhɔk ni tɔ̱ɔ̱c duel mi gɔaa nɛnɛ mi ca moc kɛ karabɛ. Nhɔk ni tɔ̱ɔ̱c, nhɔk ni ŋu, nhɔk ni bɛ rɔ moc kɛ da̱a̱pni, nhɔk ni bɛ rɔ bɛ wä kä party, nhɔk ni bɛ yio̱k kui̱ŋ jiɛl ni wɛɛkɛ. Jälɛ rɛy city kɛ yio̱kɛ kä Kampala, kä Nairobi, kä Egypt, kä rol bucnä. Nɔnɔ cɛ bi la solution kä yɛn man ti kɔn in wa cɔm wa mi cɔwkun bia la rɛt. Cäŋɛ ca nä cɔwdu mɔ ci yio̱k ku ŋuɔk kä Jubɛ. Cäŋɛ ca nä cɔwdu mɔ ci yio̱k ku ŋuɔk kä Jubɛ. Gat nya lɛw mɛ run kɛnɛ run bia gat kɛ nɛn kä kɛm. Amanɛ manɛ run bia nɛn kä kɛm. Gat nya lɛw mɛ nɛn mɛ. Run bia man bia nɛn kä kɛm kɛnɛ ciek kɛ gat kɛ run la bo ciek la rɔ bi ji̱th. Nɛ kumɛ wä tɛk kɛ gat nya lɛw mɛ a näk kɛ kui̱diɛn. Nɛ mi cɔrɔ kumɛ dol na nɛ wä tɛk kɛ gat nya lɛw mi kɔla SPLM, mi kɔla SPLM diɛn. Mi ci kumɛ dol nan kɔn kui̱ kɔl ci kɔla SPLM a ji̱ ca bi nyɔ noŋ kɛn. Dee wä gat nya lɛw cɛ kumɛ dol cɛ kɔn kui̱ ca bi nyɔ noŋ kɛn. Ɛn walɛ mɛ kɛ rɔadɛ dɔ̱ŋ bala tɛk ram mɛ a näk kɛ kɔn kɛ rɔadɛ kalas bɛ thuɔ. After 1 week. Ca bi nyɔ nen tɛk nɛ gua gan nya lɛw tekɛ wä nɛ rial ca bi jɛ kä kɛ. Cɛ thuɔ ci li̱w ci thuɔ kɛ yio̱ku. Lakin kɔn jay wä ŋuɔt ŋa̱c kɔ raan. Nɛn tɔr gilɛ mi da̱a̱n ɛ ca nä ŋuɔt lar kɛ ciötdɛ mɛ te pa̱ny tɛk tɔr gilɛ mɛ ca nä kä Nathɛr lar kɛ ciötdɛ. Lar kɛ ciötdɛ tɛ tɔr gilɛ mɛ ca nä cäŋ thilɛ mɛ di̱i̱t mɛ kam kɔ gaatkɛ nɛ gaatkɛ tɛ lɔ jɛn kɔ gua̱n yɛn ɛ hero. Lar kɔ jɛ gua̱n yɛn nakä jɛ kɛ kɔ gaŋ nɛ nuɔrä. Cäŋ ba duɔr jiö cakɛ bi pa̱r wi̱i̱ ŋa̱a̱tkɛ. Ɛ wuni cɔal tɔr gilɛ man ɛ man kɛ cakɛ bi pa̱r wi̱i̱ ma man cakɛ bi pa̱r wi̱i̱. But gua̱a̱r nan thok ɔ duɔr ba jiö ma rɔm lɔcdu kä gaar rɔm lɔcdun. Ŋa̱ckɛ jɛ gua̱niɛn li̱wä kä Nathɛr kɛ ciöt ji̱ Nathɛr kɛ ciöt ji̱ käny. Li̱wä kä Nathɛr kɛ ciöt ji̱ käny kɛ li̱w kä kɛ ciöt nuɔrä. Gaŋɛ nɛ dhɔal nuɔrä. Tɔr gilɛ mɛ li̱wä. Ci riŋ tɔr gilɛ li̱w di jɛn ɛ kɛ wä jɛn ɛ gaŋɛ ni ji̱ Nathɛr kä rɔ̱diɛn kɛ gaŋɛ ni ji̱ Wulaŋ kä rɔ̱diɛn kɛ gaŋɛ ni ji̱ käny gaŋɛ ni dhɔal nuɔrä wuyɛ ni dhɔal wun nuɔrä wuyɛ ni dhɔal. Tɔr gilɛ mɛ tɔyɛ wuyɛ ni dhɔal. Nakɛ män nakɛ gaat mac kɛ rɛc bukɛ naath nakɛ män nath ɛ jɛn ɛ lo̱kɛ tɔr gilɛ. Lar kɛ ja̱ŋ. Kuɔkɛ na thok janä kä thuk. A jɛ ni lo̱kɛ tɔr gilɛ. Tɔr gilɛ cɛ lo̱ŋ ni wun ɛ ca wen ni ɛ dhɔr tɔr gilɛ kä rɔadɛ ni dan ɛ go̱rkɛ ɛ dhɔr tɔr gilɛ kä rɔadɛ kɛ ɛ dhɔr cieŋ gilɛ kä rɔdiɛn kɛ ɛ dhɔr cieŋ thɔan kä rɔdiɛn ɛ jɛ ni yakɛ. No. Cɛ nyɛ lo̱kɛ tɔr gilɛ. Tɔr gilɛ cɛ lo̱ŋ ni wä dhɔr cieŋ thɔan ɛ jɛ ni yakɛ kä rɔadɛ. A jɛn yakɛ kä rɔadɛ a jɛn a gaŋ ni ciendɛ kɛnɛ gaatkɛ no. Tɔr gilɛ li̱wä kɛ ciö nuɔrä kɛ ɣöö nɛnɛ yan yakɛ nuɔrä mɛ from Jikäny to Bentiu, from Pangak to Rɛl Lɔkä. A jɛn lo̱kɛ tɔr gilɛ. Ta̱a̱ di mɛ bia kol ŋa̱th, thank you Joseph. Jɛ ruac in thuɔ̱k ni ci gɔrɛ. Bia kol ŋa̱th ɣöö ja̱ŋ cɛ kɛɛr. Kua ji̱ dhun pal piny ni kɔn tiakä Jubɛ. Nɛy ti kɔn tekä Jubɛ kua ji̱ dhun pal piny kɛ ko̱r ɛmɛ ci tuɔɔk. Guɛ jɛ ŋa̱r nyalɛ a ba wä go̱rä ba wä kap kɛ kap bi ca kap nɛ ma jur. Guɛ jɛ ŋa̱r nyalɛ a ba wä go̱rä kɛn ba naŋ kɛ naŋ kɛ nɛ ma jurä kɛn kɛ ba päl nɔ ŋa̱r nyalɛ a. Lap kuëëth nyalɛ a. Ba wä go̱rä kɛn ba UN ja ba UN jiök wä no̱o̱n ri̱ŋdɛ. Ba kumɛ ba jaakɛn kɛ bikɛ ruac kɛ UN. Ɛ ji̱n ɛ gat nyalɛ a wä no̱o̱n ri̱ŋdɛ kua̱t ji̱ dhan pal piny kuɛ bä ruac thi̱n run kɛnɛ mɔlä. After cɛ wä bia ku lɔŋ a yɛn wä rɛ wä ja̱ŋ cɛ diɛɛr cɛ kɛɛr kɛ dundun. Ja̱ŋ cɛ diɛɛr kɛ wä nɛnɛ tɛkɛ jɔrɔl nuɔrä mi anä kɛ tɛkɛ thiath nuɔrä mi canä. Ja̱ŋ cɛ diɛɛr kɛ jɛ. Kɛ wä li̱w cɛ ri li̱w kä jɛ ja̱ŋ cɛ ri patis. Mä ŋot i̱ bɛ jiök wä ji̱ wä thi̱n wä thi̱n wä thi̱n. Ɛ ji̱n ran South Sudan wä thi̱n wä thi̱n wä thi̱n tɛkɛ kä thilɛ South Sudan wä thi̱n wä thi̱n bɛ i̱ wa ɛ bä rual bɛ ki̱r ha ha ha. Jɛn i̱ li̱w in jiök kɛ wä cɔl i̱ ji̱ jiök. Ha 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 jɛn i̱ ci li̱w in jiök tha ji̱ dey. Lɛlɛ ŋuanɛ bi̱i̱ na la gaŋ dee ko la wuɔcɛ biɛ lɛ wä la. So nuɔrä gaŋ ni kɛ dee yɛn nuɔrä ti kɔn tiakä Jubɛ gaŋ ni yɛ kɛ dee ja̱a̱ŋ. Ɛ yɛn puru bulut kä ja̱a̱ŋ. Bɛ la̱r yɛ gɔaa walɛ mɛ kɛ thok nuɔrä mɛ gɔaa ma jɛ wä lɔcdu. Ɛ yɛn puru bulut kä ja̱a̱ŋ. Wul cɔal Riɛk Ga̱a̱c Kok. Ɛ puru bulut kä ja̱a̱ŋ. Ɛ ɣöö bɛ ja̱a̱ŋ kulɛ gaŋ puru bulut la gaŋ kɛ dee mɛy ni gaŋ ni ja̱a̱ŋ kɛ gaŋ ni dee mɛy ni kɛ ja̱a̱ŋ cɛ rɔ gaŋ nhiam nath ko bɛ dee mɛy ni ja̱a̱ŋ ni bɛ kɛ gaŋ. Wurin cɔal ɛ Ŋuɛn Mɔny Tuil cɛ rɔ gaŋ cɛ rɔ wä gaŋ kä wä jɛn ɛ puru bulut kä ja̱a̱ŋ la bɛ wä jɛn gaŋ ɛ dee mɛy ni ja̱a̱ŋ la wä ba nä ni jɛ ca ja̱a̱ŋ bi nä ba kɔn nä ni jɛ. Wurin cɔal ɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ cɛ rɔ wä gaŋ ni wä ni nɛ ba kɔn nä ni ca bi kɔn nä ni ja̱a̱ŋ la wä kɛn tekɛ nhiam. Ɛ jɛn i̱ cia nɛn kä Gat Nyalɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ. Ɛ jɛn i̱ ci nɛn kä Gat Nyalɛ kä Kuëë Nyalɛ. Lat ni ji̱ duɔ̱ɔ̱r lat ni yɛ thok yɛn kɔn tiak kɛlɛ kum liɛŋ ŋä gɔaa Kɔaŋ Cuɔr Alɛ. Ɛ jɛn an i̱ ci nɛn kä Gat Nyalɛ. Riɛk Ga̱a̱c Kok. Ɛ jɛn i̱ ci nɛn kä Gat Nyalɛ. Jɛ rɔl i̱ diaal. Jɛn i̱ ci nɛn kä Gat Nyalɛ. Ɛ ben i̱ yɛn cakɔ yɛ bi jiön nɛ cuɔr ɛ bäk. Cakɔ yɛ bi jiön cuɔr la puru bulut. Ko cia cuth wur mi cɛ duɔ̱ɔ̱r mi cɛ cuth kɛ raan mi kɛ raan mi yum bi mɛ dur yɛ cuth ciɛ la luäŋi. Ko Garaarun cia kɛn cakɔ yɛ bi luäŋ. Ko Garaarun cäŋ liɛp ko yɛ bia kɛ bia kui̱dɛ cia cakɔ yɛ bi luäŋ. A jɛn bi yɛ luäŋ cɛr kɛ min ca lɛ cɛr min ca lɛ ri Kuëë Nyalɛ jɛn bi yɛ luäŋ kɛn ma jur. A jɛn bi yɛ luäŋ kärɔa duŋ Kuëë Nyalɛ kɛn ma jur. A kɛn ba yɛ luäŋ. Tim bi yɛ luäŋ yɛ nuɔrä warning la lär kɛ yɛ. A jɛn duŋ ma jur kɛn duŋ Kuëë Nyalɛ kärɔadɛ. Jɛn in bi yɛ luäŋ. Ca yɛ bi luäŋ kɛ ruac. Kuɛ ruac nyi ŋuan than a den tuaŋ. Nhɔk ni wun nɛ ɛ wä gaat ko̱r. Ɛ lar kɛ jɛ mäk githithni. Lar kɛ jɛ mäk githithni ti ji̱ luaak Kuɔth. Den tuaŋ nhɔk ni wä gaat na ko̱r. Nhɔk ni wä gaat na wä ko̱r ku gaat ken. Ɛ ti li̱w kɛ gaat rɛn ni. Lo̱k wä jiök gaat na wä a ko̱r. Lo̱k kɛ mal. Ɛ mal mi ani mɛ ca nöŋ mɛ mi ci nɛ lo̱k kɔn waya mi. Kɛ a iwä mal mi ani mɛ ca nöŋ mi nɛ lo̱k. Yɛn githithni wunä tiɛɛr lëpkun. Yɛn githithni tiɛɛr lëpkun. Cuɔrɛ ji̱ media cuɔrɛ kɛ kueth. Warning bɛ lar yɛn githithni diaal. Githith mi ci yiëë Kuɔth jiɛn puɔ̱nydɛ is fine. Kɛ ɣöö yiëë Kuɔth la jiɛc puɔ̱ny ni nath muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm kɛ ɣöö yiëë Kuɔth la jiɛc puɔ̱ny ran cä go̱o̱rä bä ruac thi̱n. Ca ŋä luee cä go̱o̱rä bä ruac thi̱n ba lar ni yɛ lär kä wun nɛnɛ. Kɔn cakɔ go̱r ni ɣöö ba gaat nath ba kɛ nä go̱r kɔ ni ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ la free. Kɔn cakɔ go̱r ni ɣöö ba gaat nuɔ̱ɔ̱rä ba kɛ nä. Duundɛ cakɔ go̱r kɔn nhɔakɔ mal. Kɔn waya mi mi nyuuri guäthdu mi ca lɛl independent 2011 ca ŋa moc wujum. Ca mär jiɛn ŋa wa moc wujum kɔn muɔ̱ɔ̱ŋ ŋa kɛ thäm. Ca mär jiɛn ŋa ma wa moc wujum. Kɛ gaar ŋa ti ca wä nä. Kɔn waya mi kɛ wä kɛ ka iwä kanɛ ca waya mi tɛ thi̱n ŋa ni ya wä nä. Lar ŋa nɛ ti ca moc wujum ti cuɔkɔ pär kɛ nä tɔ ŋa nä. Thil ram mi cakɔ pär kɛ moc wujum kä gar ŋa mi cakɔ ji̱ jiök ŋun gatdu. Ji̱n mi ci dual. A ci nyuur a ci dual ca kuɔk ji̱. A iwä tɛ ni ti nyin ŋuan tiakä kɛm ni kuɔk kɛ. Waya mi tɛ ni nyin ŋuan tiakä kɛm ni dhɔl kuɔk kɛ. Tɛ dhɔl te ka di̱th te gɔr kuɔk kɛ. Ɛ kɛn ɛ gɔr kɛ la walar jiɛ kɛn kä Jubɛ. La walar jiɛ kɛn kä Jubɛ. La wa liac liac la wa ŋu jiɛ kɛn kä Jubɛ. La wa ŋu jiɛ kɛn kä Jubɛ. Ka̱a̱c. Dɔ̱ŋ ŋa̱c jɛ wun nɛnɛ jiɛkɛ cɛ mi gɔaa, lakin latdä nɛ news kä wä tɛm mi ci tuɔɔk. Kä diɛw kɛ jɛ kuëë Nyalɛw. Cu but nɛnɛ stop, thilɛ mi lat ni jɛ kui̱dɛ. Duɔ̱ɔ̱r mi cɛ tuɔɔk cɛ tuɔɔk. Kɔn diaal ban li̱w. Ɛn kuëë Nyalɛw mi li̱w. Kɔn diaal ban li̱w. Thil ram mi ci bi li̱w mɛnɛ ŋän dɛŋ yäŋ ta̱a̱ America mi ti kä Australia ti ni kä ŋut ɛ bi li̱w. Lia̱a̱ duŋ Kuɔth. Mi cäŋdu ben bi wä cɛ lon ɛ ɣöö kuëë Nyalɛw mi ca nä ko̱o̱r ɛ cɛ li̱w ci ben ɛ cäŋdɛ kä mëë ka̱n ɛ kä ko̱o̱r mi danɛ ba rɔɔdɛ ŋu. Ma kɛ cäŋdɛ ben ci cäŋdɛ ben. Lakin ji̱n cäŋdu mɛ cɛ ben jɛ ci wä bä kɛ ɣöö yiëë yɛn dämuɔɔr mi latdä. Mi miɛnä. Mister Duaŋ mi miɛnä jɛnɛn. Mister Duaŋ mi miɛnä. Miɛnä wun nɛ a ji̱ ca näk kui̱ jäŋä kä ji̱ ca näk kui̱ gua̱n tɛ̈r li̱w ni kɛɛl ɛ gaat muɔɔr. A jɛn miɛnä. Whether cɛ li̱w, whether bɛ li̱w. Jiööni yɛn nɛ yɛn ko̱r cɛ te thi̱n cɛ te ram mi di̱i̱t mi ca näk. Ji̱n cu pɛl. Kuëë Nyalɛw example, Kɔŋ Cuɔr alɛ example, wurin cual Riek Gai Kok example, wurin cual Mabor Garamɛ kä Binti wä example, lanɛ gat ti kɔn tɔ leader. Amanɛ Pangak. Ti kɔn tɔ leader, jiööni kɛ warning kä kɛ wunɛ ni mɛ bi tuɔɔkɛ, ti kɔn päl. Yɛn mi ca yɛ jakä wä jaŋä bia la puru bulut, mɛ ci tuɔɔk ti kɔn päl. Mɛ ci tuɔɔk cɛ la ciɛk nan cɛ jiö ti kɔn päl. Cɛ jiö mi wi̱i̱ ti kui̱ mi, ti ni kui̱ mi kä ŋa̱ny ni rɔ thi̱n puɔr go̱r go̱r insurance. A ji̱ muɔc kɛ insurance ni ja̱a̱ŋ. Kä ɣöö nɛnɛ ji̱n bi tek for life. Kɛ bi gat ku tek for life. A ji̱ muɔc kɛ insurance ni ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ a ji̱ muɔc kɛ insurance ni kɛn. Kä ɣöö ji̱n bi tek for life. Kɛ bi gat ku tek for life mi wä li̱w. A ji̱ muɔc kɛ insurance tha̱a̱ŋ warɛganä. Cɛ kɛ yɛn i̱ ti kɔn la biakɛ. Ɛ wiaa ko̱n nuɔ̱ɔ̱rä kɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Tha̱a̱ŋ warɛganä kɛ ja̱a̱ŋ. Ti ɣöö nɛnɛ bay moc insurance kä ɣöö gaatkun bay kä moc yio̱w for life mani ɣöö cikɛ li̱w. Tha̱a̱nyɛ jɛ warɛga mɔ, ala tha̱a̱ny warɛga mɔ. Bɛ tha̱a̱n ɛ ku ka̱m ciɛkɛ, bɛ warɛga kɛl bɛ käp. Min dee lar yɛn ɛ walɛ mɛ. Kɔn cäŋ nɛn dee Mɛrkɛ mi wi̱i̱ ko̱o̱l la tha̱a̱ny insurance. La tha̱a̱ny warɛga mi wä te mi wä tuɔɔ, ba lɔ ka̱m gaatku kɛnɛ dirɛ. Mä ja̱a̱ŋ a puc, ba yɛ luäk kɛnɛ puc. Palä jɛ, palä jɛ, cuɔrɛ jɛ loc, ciɛ loc already, ram mi nan in ci gɔ̱a̱r, palä jɛ. Min dee lar yɛ, ɛ ɣöö puc, ji̱n puɔ̱nydu. La gɔ̱r insurance kä yɛn ja̱ŋ, a jɛ thɔ̱nyɛ ji̱ ɣöö ji̱n nuɔ̱ɔ̱rä mɛ bi li̱w kɛ ciötdä mɛ ji̱n puru bulut. Ko cäŋ ni puru bulut mi ciɛ nööŋ, la wi̱i̱ wä kɔ tɛk insurance. So yɛn tha̱a̱nyɛ rɔ insurance ni kɔn tiakä Jubɛ. Na lo̱l gar kuɔth ni, tha̱a̱nyɛ rɔ insurance ni. Yɛn ka diaal tiakä Jubɛ na ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈n tha̱a̱nyɛ rɔ insurance ni. Na tuk kɛ wä gal tha̱a̱nyɛ rɔ insurance ni, tha̱a̱nyɛ kɛ. Ala la thäc rɔɔdɛ insurance. A jɛ la thänyɛ ji̱ ja̱ŋ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm. A jɛ la thänyɛ ji̱ ja̱ŋ kä ɣöö nɛnɛ ŋän, gaatku ba kɛ pay for life, cikɛ dee mɛr wä kɛm. Bɛ thanyɛ bɛ gɔrɛ ɣöö mi wa i̱ wä nä mi wä li̱w ko̱o̱r, ti kɛ insurance for life. Wunä kä thänyɛ yɛ. Kɛ ɣöö gaatkun bikɛ la rɛt. Gat pɛl pɛl mal mi di̱i̱t. Gaatkun bikɛ la rɛt. Gaatkun bikɛ la rɛt. Mi lar yɛ my minute. Kɔn thilɛ ko̱r mi tɛt ɛ mi go̱n ɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɔn ŋäcni ɛ gaat kɔ kɛ rɛt already. Kɔn ŋäcni ɛ gaat kɔ kɛ rɛt. Ko̱ cikɛ la rɛt ni mëë ca na nɛn kɛ tiɛn ni ba̱ny rɛt ni kɛ 2013. Ŋäcni ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä wä gaat kɔ kɔn ni nuɔ̱ɔ̱r tɛt ni ko̱r jäŋä gaat kɔ bikɛ la rɛt. Cäŋ nɛ ŋä dɛŋ wa la rɛt jɛ kɛ dhɔl a jiök kɛ yɛn a mɛ wä gua̱a̱dä wä ben. Ɛn wä nɛn ɛ nyieny kɛ ja̱ŋ wä mɔ a la rɛt kɛ gɔaa. So yɛn bia duɔth bia du luäŋ. La lueek kä la jiök kɛ yɛn gɔaa ni bia duɔth luäŋ kä bia ŋa̱c yɛn nuɔ̱ɔ̱rä kä bia wä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kä bia ko̱r nuɔ̱ɔ̱rä bia tɛɛr. La lar kɛ bä nyuur kɛ. Ci la jiök ni kɛ yɛn ni South Sudan bɛ gɔaa bia wä thil lɔɔrä nɔ. Thilɛ mɛ jɛ kɛ free. Duɔr jiɛ jɛ ko̱r. Thilɛ mɛ jɛ kɛ free. Anything jiɛ jɛ ko̱r. Thilɛ mi free rɛy tëkä. Thilɛ kua cɔl kɛ freedom ɛ wä ci naar jɔl kɛ ko̱r. Kä tëri jɛ gaatku, tëri jɛ gaat nyimuɔɔr, tëri jɛ gaat waydu, tëri jɛ gaat nääru, tëri jɛ guur. Mëë wä kɛ dɔɔr mëë dan pastor ti kɔn kɛnɛ kɛn nath kɔn cuɔr a lɛɛy ni kɛ kɛn nath wurɛ mi cɔal ɛ gat wä mac näk ɛn gat rɛ kɔn diaal mëë wä kɛ dɔɔr mëë dan män ɛn gat rɛ män ɛn gat tëë ci wä dɔɔr. Nath ma tipnä nath wurɛ cɔal ɛ gat dee ni mëë wä kɛ dɔɔr mëë dan. Tëër kɛ ni jiɛn nɛy ti kuec kɛ kɛn gaatkiɛn ca tɛɛr ɛ wä kɛn i̱ go̱rkɛ ni ba jiɛk kɛ no. Tɛ̈r kɛ ni South Sudan kä wä bi na la free ni. Cɛ kam kulɛ ni. Ŋä yɛn ɛ tëë kɔn ni cɛ ni. Ŋuɛn ni tëë cɛ ni. Gaat tëë cɛ ni. Män tëë cɛ ni ŋä yɛn kɛ. 1 point million cɛ kɛ näk kä South Sudan kɛ 2 point million cɛ kɛ näk kä South Sudan. Ɛn ko̱r kä kakä kuɛn tɔtɔ kɛ lar kɛ ni kɛ lɛp tɔtɔ kɛ ti kɔn ka kuɛn. Kɛ more than 1 point million kɛ 2 point million dhatu. Tëë cɛ ni. Almost cɛ half of the people cɛ ni. Ɛn ko̱r kɛ 20 years. Kä tɛ̈r kɛ ni ɣöö ba freedom yɛ kɛ nan ya kulɛ jɛ bi South Sudan bɛ rɔ da̱a̱k kɛnɛ South. Lar kɛ jɛ ni walɛ bo̱o̱th diɛw. Lar kɛ ni kɛ time bo̱o̱th diɛw South Sudan bɛ cuɔ̱ŋ kärɔa ni mi cakɛ tëë liŋ li̱c a liŋ li̱c kɔn ba cuɔ̱ŋ kärɔa. Ca pay lat walɛ. Min dee lar yɛ ka̱p inan cia ka̱p gaat nuɔrä. Kɛ näk ëë cia näk na kɛ 2013. Mi cia luc kɔ gɔaa kɛ näk ëë kɛ bo̱n mëë cia bä naath kɛ rɛy ji̱ käny kɛ bo̱n mëë cia bä naath kä Pan Gak. Kɛ näk tɔr gilɛ kɛ bo̱n yɛn la wɛl wun walay ca na näk kɛ naath ɛ luɔ̱ɔ̱n jɛ. An kɔn ta̱n näk kɛ luki. Kakɔ pet a lat, lat yɛn pet du kakɔ pet a kakɔ ni lat. Lat yɛn ni ɣöö ɛ ca ma jur ku ni kɛ Nathir ɛ jɛ luk yɛn ni jɛ. Ni ram kɛl kɛ rɔadɛ kɛ ni ti 100 lɔrä. Ɛn ko̱r ɛ ca ni thousand kakɔ ni luk ŋutdɛ. Ɛn ko̱r 83 wä mɛn ko̱ ca barɔ luk from 91, from 83. Ɛ bä ni barɔ luk thi̱n. Cia lat barɔ luk cia ban tɛri beny. Lat ɛ yɛn ji̱ Jubɛ tuɔɔk yɛn. Ban tɛri beny. Kakɔ ni lat. Revenge ŋut ɛ kakɔ ni lat. Yɛn ja̱a̱ŋ liɛŋɛ jɛ ɛ gɔaa amäni yɛn nɛy ti kɔn in gaŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Yɛn gaŋ ja̱a̱nä amäni ja̱a̱ŋ revenge kakɔ ni lat. Ŋuɔ̱t kɔ kakɔ ciötdä ni kuany. Luk ŋut ɛ ka̱n nɛn la kakɔ lut ɛ lat, lat ni lutdun ɛ yɛn cia gaat kɔ käp yakɛ yɛn kɛ nɛy ti jiɛ kɛ nɛy ti ci gɔw nɛy lɛl kɛ mi jiɛ. Lat ɛ yɛn. Kɔn ŋuɔ̱t ɛ kakɔ ni ruac. Kɔn ji̱ cuŋä tëë cia tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r ŋuɔ̱t ɛ kakɔ ni ruac. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm. Kɔn ji̱ cuŋä tëë cia tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r ŋuɔ̱t ɛ kakɔ ni ruac. Ruac ni yɛn ëë cakɔ kuɔ yɛn ca mac kuɔ yɛr guëë mɛnɛ ca yio̱k kuɔ ja̱a̱ puɔ̱t ka̱a̱ŋ ca yio̱k kuɔ lɛl na kakɔ yɛn ni no̱ŋ detail ɛ tëë tuɔɔk ni kɛ 83 wä mani cäŋ walɛ mɛmɛ te ruac thokdan tëë cia la̱t. Ko cakɛ lat wä ca yio̱w naŋ ɛ Gäräŋ, ca daap kualɛ ɛ Gäräŋ, ca ŋu lɛl ɛ ŋa̱k, ci thäl pɛ nak wä kuɔm, ci thäl cakɔ kakɔ ni wä thi̱n. Kakɔ yɛn lo̱c yɛn ja̱a̱ŋ ŋuɔ̱tdɛ. Kä cakɔ lo̱ŋ na thäl pɛ bakɔ lo̱ŋ ni ja̱a̱ŋ. Cakɔ lo̱ŋ na thäl pɛ lo̱ŋ ni ja̱a̱ŋ. Ji̱n mä ti kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Kä ku ja̱a̱ŋ ku kɛ support. My friend. Repent. Luny ni jɔw, luny ni rɛy nuɔrä. Ci ni ji̱ lo̱k. Gaat kɛ tɔ cia yiɛn tɔ. Cakɔ yɛ bi jiö cuɔrä kɛ näk. Cakɔ yɛ bi jiö nakɛ. Cakɔ yɛ bi jiö cuɔrä kɛ kum. Cakɔ yɛ bi jiö kuɔmä kɛ. Lakin ti bakɔ lar kä yɛ. Lenyɛ ti yala ti. Ko kɔn ŋäcnɛ rɔ wu cakɔ rɔ ŋuɔn ŋa̱c ŋäcnɛ rɔ wu ŋumɛ lɛ ni. Kɔn wayami ŋa̱c kɔ rɔ wu duunda. Ɛ tɛr ŋäcnɛ mi lɛ ni yɛ. Cuɔrɛ but mɛ lɛl nyieny nɛ biaŋ lɛl nɛ nɛ mɛ. Ɛ biakɔ juic ko̱r. Ɛ mɛ te ŋi̱i̱c ran. Kä tɛ lɔc ran ko̱r cɛ ɣöö ti kɛ puɔ̱ny cɛ ɣöö ti kɛ kua jälɛ kɛ kua ti nyin ŋuan kɛ jɔk wu ɛ wi̱i̱ ko̱r tɛ ko̱r nɔ cɛ nyin ko̱r. Nɛ wee takɔ thi̱n ɛ mi ɛ wä dhɔɔl tɔl an yɔal Afghanistan tɛdi. Kä luny jɔw nɔ ruadɛ. Ca tɛr kɔ 20 something years kɛ 30 years kä Afghanistan kä jiɛn kä ruadɛ kä wee mi di̱i̱t mi puɔt ɛ wi̱c muɔ̱n kɛɛliw kä rɛ jiɛn kä ruadɛ. Mi yɛ gäi ko̱r nakɛ mɛ nakɛ nɛ ca dee ni yɔal a gat wa nöŋɛ ciek wa nöŋɛ wur nöŋ jɛ jɔrɔl cɛ mar guɔth mɛnɛ ci na yieth kä luny ni jɔw. Ko̱ ko̱r mi wi̱c tëë raan lɔɔr ram mi wi̱c tuuk tuk ji̱n. La te kuoth kɛ jɛ kɛɛl. Jɛn kua lar yɛ Marial. La te Kuoth la tɛɛ jɛ kɛɛl. Kuoth la tɛɛ jɛ kɛɛl ram tuuk ko̱r ji̱n. Yɛn tuɔɔk dɔ̱k kɛ ko̱r cakɔ tun ni yɛ ko̱r. Yɛn tuɔɔk nɔkɔ ciaŋ jiɛ yɛn ja̱a̱ŋ kakɔ yɛ tuɔɔk ciaŋ jiɛ kɔ nuɔrä. Cia wä yakä wä la cow. Mɛ gua̱ kuth nɔkɔ. Cia kɛ wä waŋ. Mä nyin kuth nɔkɔ ca wä mär wä ca nyin ca kuth ja̱a̱n wä waŋ. Te nyin ja̱a̱n ti a waŋ. Cia kɛ bo̱o̱ ma dukan nɔkɔ ma dhor kɔ cia kɛ waŋ. Te dhor jäŋ miakɔ ni waŋ. Dhɔr jäŋ miakɔ ni waŋ. Thilɛ dhɔr jäŋ miakɔ ni waŋ. Derɛ wee ko̱r ɛmɛ bɛ cuɔ̱ŋ bɛ thuɔ ɛ naath thu ɛ ko̱r ɛ jɛ cuŋ ɛ violence thu ɛ naath ko̱r kä ko̱r yatu. Ko̱r cia tuɔ derɛ nɛ bi jiön ɛ nɛ cuɔ̱ŋɛ. Cia liŋ kɔn dɔaar. Derɛ nɛ tuɔɔk ko̱r nɛ bi jiɔ cuɔ̱ŋ cia liŋ kɔn dɔaar kɔn pɛl kɔ. Ko̱r mi cia tuɔ yɛn ja̱a̱ŋ wanɛ guäth wanɛ thi̱n. Kac lɔrä wanɛ guäth wanɛ thi̱n. Nuɔr mi cɛ jiɔ wanɛ guäth wanɛ thi̱n wanɛ thi̱n kac lɔrä. Ŋa̱c jɛ wä nɔnɔ cɛ gua̱dɛ cɛ cop. Ca yɛ jiɔ wanɛ thi̱n ɛ kac lɔrä. Liɛŋ jɛ riɛt ɛmɛ yɛn ja̱a̱ŋ agɔaa ca yɛ jiök wanɛ thi̱n. Ɛ kac lɔr ŋot ɛ kakɔ ni cop. Ŋot takɔ ni rɛy nuɔrä gak ni kɔn ni kä rɔɔda rial kɔn ni rɔɔkä guɛy kɔn ni guɛy kɔn ni jiäkä kɔ liny kɔn ni jiäkä ŋot ɛ kakɔ ni bi lap kɔn nuɔrä. Kakɔ ni ben kɔn nuɔrä bakɔ tuɔŋ ɛ bakɛ cuŋ bakɔ tuŋ ɛmɛ tuŋ Bintiɛw tuŋ ɛmɛ tuŋ Pangak tuŋ ɛmɛ tuŋ Jikäny tuŋ ɛmɛ tuŋ Lɔkä kuanɛ wä. Kakɔ lɛl ŋot ɛ. Nyieeny ni kɔn gua̱th ni kɔn ŋuɔr guɛc jɛ ka ran duɔr mɛ cierɛ ko̱rɛ. Ka duɔr kä mɛ cierɛ ko̱rɛ. Muany ni kɔn. Ma duɔr ŋu mɛ cierɛ ko̱rɛ. Ma den tuaŋ mɛ cierɛ ko̱rɛ. Jɔrɔl Marial duɔr mɛ cierɛ ko̱rɛ. Thɔr Gaŋ duɔr mɛ cierɛ ko̱rɛ. Kaŋ mɛ kanɛ duɔr mɛ cierɛ ko̱rɛ. Garɛ Jikäny, garɛ Lɔk, garɛ Bintiɛw, garɛ mɛ cierɛ ko̱rɛ duɔrɛ. Waya mi kä Bintiɛw, duɔr mɛ cierɛ ko̱rɛ. Ŋuɔ̱t ɛ thiec kɔ ni rɔɔda. Ɛn duɔr mɛ cierɛ ko̱rɛ duɔrɛ. Nyɛrɛ, ɛn duɔr mɛ tɛ wi̱i̱ mɛ yilɛ waw cierɛ mɛ yi wi̱i̱ waw mɛ yɛrɛ ko̱rɛ. Ŋuɔ̱t ɛ thiec kɔ ni rɔɔda. Kan ni nyieny ŋuɔ̱nɛ, yɛn ja̱a̱ŋ jɛ lar yɛ gɔaa, kan ni nyieny ŋuɔ̱nɛ, thiec kɔ ni rɔɔda. Ba rɔ ku liny ba ŋa̱c kä ko̱r bɛ tuŋ ŋa̱diɛn, bɛ kui̱ ŋa̱diɛn. Ŋuɔ̱t ɛ ko̱r kakɔ ni lɛl ɛ gɔaa, ba kɔ clear ɛ gɔaa, ko̱r tuŋ bɛ thi̱n jɛ nɛn. Ŋuɔ̱t ɛ kakɔ tuŋ kakɛ ni cua. Cɔ la bä dɛ pa nyaay wä mɛ jiɛn, yɛ cɛ yiëë na gaŋ kɔ ni rɔɔda. Ŋuɔ̱t ɛ kakɔ tuɔ̱ŋ kakɛ kɛ ni cua. Ɛ jɛ lar yɛ gɔaa. Ŋuɔ̱t ɛ kakɔ tuɔ̱ŋ kakɛ kɛ ni cua. Jɛ lar kɛ yɛ. Bia ŋa̱c ni wä dɔ̱ŋ kac jɛ. Ba tuɔ̱ŋ ŋuɔ̱t ɛ kakɛ kɛ ni cua kɔn nuɔrä. Mi la bä tɔk thiri yɛ mɛn tɔk kɛ ti mɛn tɔk fasi ciɛ kual tɛ kɛ tay bä ŋuɔ̱t ɛ kakɔ ni wä thin. Kɔn nuɔrä ba wä yɛn ciɛ nyaŋ kua wänɛ. Ɛ di na gɛ kɛ wärä nɛ ŋa wärä nɛ. La gɛ kä wärä nɛ ŋa wärä nɛ. Ji̱ Kany wɛ anɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ nɛnɛ. Gat kɛɛr gɛ kä wɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ nɛnɛ. Ŋa ni kakɔ ni cua ŋotdɛ. Kakɔ rɔ ni cual kä ɣöö garɛ naŋ ni jɛ lap tuɔ̱ŋ ŋotdɛ. Cuɔrɛ pɛth. Lar kɛ ni ɣöö gat tɔk ɣɔɔ ko̱r kä South Sudan kuakɔ kual ani ɛn a gat tɔk ɣɔɔ ko̱r gar. Gar jiɛ ram mi a go̱r ko̱r an. Gar ja̱ŋ go̱r ko̱r an. Gar ja̱ŋ cɛ kɔn tuɔm mi jiɛ ja̱ŋ cɛ ŋak ni kɛ ŋak. Bakɔ jiɔ di̱t a gar palä jɛ palä jɛ bi na gar mɛ carä ben thi̱n bikɛ ben thi̱n gar kɔn nhɔk kɛ mal kɛn wa palä jɛ palä jɛ ni dhɔl a cuɔ̱ŋ a cuɔ̱ŋ a cuɔ̱ŋ a ba lɛt ba lɛt ni mäth ni cuɔr a wä thi̱n ba lɛl kɛ ba lɛl a mäth. Gar mɛ ca la ben a bɛ luek kɛn di̱t nuɔrɛ wa ba lɛl a mäth ŋuanɛ cuɔ̱ŋ wa bi ji̱ luaak kuɔth ben wa cuɔ̱ŋ ni ba lɛl a mäth ŋuanɛ. Ŋuanɛ cuɔr a wä thi̱n cuɔ̱ŋ. Ŋuɔ̱t ɛ ŋuɛr kɛr ni jiɛn. Ŋot ɛ ŋuɛt kärɛ ni jiɛn. Ralɛ yɛ lɔrä ŋuɛt kärɛ ni jiɛn. Ŋot ɛ ka tuɔ̱ŋ kä di̱t ni wee a kac lɔrä. Kɔn cakɔ lar kɔn ŋuɛt ni kac lɔrä. But di̱t ŋot ɛ jiök na nyuɔrɛ nyuɔrɛ cuɔ̱ŋ nyuɔrɛ cuɔ̱ŋ. Duŋ gat rɛ mɛ car ba lar duŋ wur alɔ kɛ Puɔr Kaŋ ba lar duŋ wur min cɔal gat wee lam puɔy ba lar duŋ ŋanɛ ba lar. Ciɛ manɛ gat wee lam puɔy ŋot ɛ käkɛ ni wee kac lɔrä. Ciɛ manɛ kɔŋ, ciɛ manɛ wur min cɔal Riek Machar ŋot ɛ käkɛ ni wee kac lɔrä. Ciɛ manɛ wur min cɔal Duɔ̱p Lam ŋot ɛ käkɛ ni wee kac lɔrä. Ni ti kɔn in cia yɛn. Ama dhɔl kɔn in cia yɛn. Ŋot ɛ kɛ ciɛ manɛ kiɛn ni wee kac lɔrä. Kɛ gat kiɛn ni wee kac lɔrä. Ŋot kɔ. Cuɔrɛ pɛl. Yɛn pɛl. Ina nyiɛ guɛ mɛnɛ. A ɣöö yakɔ juc. Yakɔ mɛnɛ juc. Ruac yɛ lɔrä thakin. Ɛŋa mi ya juc? Thil ram mi ya juc. Baba lar yɛ wä cɛ te ko̱r. Rɛy lɔkä. Diɛw kɛ jɛ tɛ di̱t ti pɛn tɛ nɛy ti di̱t ti ca nä thi̱n. Kuanɛ li̱p ni jɛ. Li̱p ni nieth kɛ da̱r ni an diɔk kɛ ti. Ŋot ɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ duɔ̱ɔ̱r wɛ wä nhiam duɔ̱ɔ̱r cɛ luny jɔw. Lakin wä nani kä ka ɛn ŋa̱c ba duɔ̱ɔ̱r mi nhɔk Kuoth ɛ bɛ banɛ wɛ wä nhiam ɛ käth mi gɔaa. Ba lɛl kɛ na ma thi̱n a pɛl ba lɛl kɛ pay ɛmɛ kɛ juɔm bi na lɛ lɔ̱ŋ ba lɛl kɛ juɔm mi juɔm bi na lɛ lɔ̱ŋ ba lɛl kɛ juɔm ɛnɔ. A jɛn ko̱r ji̱ dɔaar ko̱r ji̱ dɔaar a riŋ na thi̱n thunduur ba bɛ thɔk cäŋ kɛl nɔw. Ba wä thuŋ walɛ mɛ nɔ ko̱r ca thuŋ walɛ mɛ ko̱r ji̱ dɔaar a wä na bi na wä bi na wä ba lɛ wä guiy in guan tɛ thi̱n ba mi kɛ tha̱r a bi na rɛ nyɔl wä jɔw. Ko̱ nyi na ja̱ŋ mi yɛr cɔl mɔ kumɛ. Ja̱ŋ mi tekɛ kua mi nyi ko̱r ram tekɛ kua. La jɔli kua kɛ däk. La jɔli kua kɛ ŋa̱r ŋa̱r. La jɔli kua kɛ kɛl bia kulɛ nyieny. Ci dee nyieny ram mi tekɛ kua kä ŋi̱i̱c jɛ woc jɛn tekɛ kua tɛ mun nyin ŋuan tɛ ŋut nyin ŋuan tɛ kua ko̱r nyin ŋuan kä ji̱n rɔ both rɔ thi̱n nɔ. La ɣɔn jɛ bia ɣɔn ci yɛr buɔth thi̱n bi rɔ nyɔk ka jɔw. La wan ɣɔn ɛ kɔn wa yam ci cakɔ cop thi̱n ba rɔ nyɔk ka jɔw. A jɛn ba bɛ la riɛn ji̱ Jubɛ ɣöö ɛ yɛ ca jɛ ɛ ja̱ŋ kä front line. Cuɔrɛ bäk. Cuɔrɛ bä rɛy nuɔrä. Pekɛ tiaarɛ kä Jubɛ cam yio̱kun cuɔrɛ bä rɛy nuɔrä. Wa yɛ wä ja̱ yɔɔk kɛ ji̱ jɔrɔl mɔ run kɛnɛ muɔlä. Tha̱a̱ŋ insurance yɛn jɛ ja̱ŋ wä gaat ku ba kä la pekɛ for life. Tha̱a̱ŋ insurance kä ja̱ŋ a cäŋ ci ɣöö ni Bar Kadhal ɛn kumɛ yɛ wä ni Bar Kadhal. Ba la tha̱a̱ŋ kɛ ba la ba kä la wa duɔl bɛl kä Bar Kadhal ɛn gaat ku ba kä la duɔl kɛ bɛl ba kam kä gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔ. Jɛ lar kɔ yɛn ɔ gaat ku. Ba kä la wa thol bɛl gua̱a̱th takɔ thi̱n ɔ. Ji̱n mi tɛkɛ raandu mi te ku jäŋä. Kä cɛ tɔɔy. Ca wä näŋ ni yɛ kɛ wun nɛ jɛn mi nuɔr nɔ nakɛ jɛ wä te ku jäŋä. Mi tɛkɛ raandu mi ca nä ko̱rɛ mɛ kä ko̱ti bi tuɔɔti kä ko̱ti ci tuɔɔ. Ca nä kä kɛ wä luɔr kɛ ni wä nakɛ ni jɛ kɛ wä nakɛ ni raandu ko tha̱a̱ŋkun. Lec kiɛ la wä dee ca nɔ ca näŋ ni raan nakɛ ni ja̱ŋ. Puɔ̱nydɛ ja̱ŋ. Wi̱cɛ ja̱ŋ. Puɔ̱nydɛ nuɔr diɛ nuɔr wi̱cɛ ja̱ŋ. Nakɛ ni ja̱ŋ. So kɔn mi a raan nä ca näŋ nɛ wun nuɔrä kui̱ mi nakɛ nɛ wur jäŋä. A raan ci la but tɛkɛ wun nuɔrä mi a nä no nakɛ nɛ wur jäŋä. Tɛ ja̱a̱ŋ walɛ mɛ ja̱a̱ŋ nuɔrä ti ci tɛɛth walɛ mɛ. Walɛ mɛ lan ni jɛ tɛkɛ ja̱a̱ŋ nuɔrä ti ci tɛɛth. Tɛkɛ ja̱a̱ŋ nuɔrä ti a nä. Thi nuɔr mi anä nakɛ ni ja̱a̱ŋ nuɔrä. So ko wi̱cu mi ca naŋ a duɔɔr. Wi̱cu mi ca naŋ a duɔɔr cɛ inaŋ kɛɛliw. Wi̱cu mi nani ci believe kɛ wi̱cu mi cɛ inaŋ cɛ inaŋ kɛɛliw. Mänä puɔ̱nyni bɛ wä ŋuɛ ram wi̱cu mi wä ca̱rä kuthin. Ca̱ru mi ca naŋ raan ca lak batu raan cɛ i̱ confuse raan cɛ ca̱ru cɛ naŋ bi gaŋ ni jɛ. Mi la ni an ram mi gaŋ nath ram mi gaŋ raan. Ca confuse a jiök gɔaa ni wä bia gaŋ cɛ thuɔ̱k ca confuse. Ɛ wä dee rɔ luäŋ cɛ yɛ ŋäc bɛ gaŋ ni raan. Jɛ ni ca kulɛ kɔ lar mëëdan. Dhabit kɛl mi di̱i̱t kä dhuban ni kɔ mëëdan ti ni kä director. Cɛ kulɛ ben ŋäc yɛn kä bi jiö den tɔaŋ yak ji̱n ji̱ ram mi gɔaa ni dan da puɔ̱ny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ni dan da takɛ mathal ŋu cɛ rɛ mi cɛl mi a bɛ lɛl America mi takɛ Jubɛ. Ta dhɔrä, I'm a free man. Kä ŋa̱r ni lät kä kumɛ. Cɛ ŋä jiök ŋän go̱o̱rä ɣöö bi jakä Arɔth. Cɛ jiök ŋän ɛ cä la ni Dhabit ɛ. Biɛ bɛ jakä Arɔth ɛ. Ɛŋu mɛ ilɛl? Ɛ ithil mi ilɛl. Cɛ jiök kä ɛŋu mɛ ca nyi kä ŋä mɛ tueli kä ŋä mɛ luŋu. Cɛ buri ɛ ithil duɔ̱ɔ̱r. Cɛ jiök kä ŋän diɛ jiɛɛn ɛ ŋän Dhabit diɛ wä gaŋ ni ji̱. Cɛ jiök ŋu? Ciɛ jiök tɛɛkɛ nɛy ti kɔn a gaŋ kɛ naath tekɛ thi̱n, yes, nɛ ŋän ba ŋä moc gaŋ tɛɛr ni kɔn yɛ ca gaŋ ni naath ti follow. Ŋän ciɛ ŋän ɛ follower. Ŋän ɛ ŋän ram mi luaŋ lɛt. Go̱o̱r ni gua̱a̱m bä wä lead ɛ ŋän kueŋ ni guäth bä wä lead bä wä läth thi̱n ɛ ŋän free. Bä wi̱c ɛ bɛ wä cä kälu. Ci ŋän ɛ ram ben ɛ ŋän ɛ go̱o̱r ni bä la follow. Follower kä thi̱n go̱o̱rkɛ. Ciɛ jiök rɛydan tɛɛkɛ follower ti nyin ŋuan. Go̱o̱rkɛ bikɛ jiɛ. Go̱o̱r ni Arɔth du, go̱o̱r ni secretary du, go̱o̱r ni ŋu bikɛ jiɛ. But ɛ ŋän puɔ̱nyna ɛ cä rɔŋ. Kua guiy nɛ kurthi ti thi̱n dha̱a̱t. Piök li̱w tok cɛ ŋä cɛ li̱w tek jɔl a jiɛ bäth a jiɛ ram kuan dɔal cɛ jiɛ guiy nɛ kurthi ti thi̱n dha̱a̱t. Päl wä ca wee di guiy nɛ kurthi ti thi̱n dha̱a̱t. Cɛ jɔŋ ŋän ca ro̱ŋ ka Arɔth mɔ ɛn ŋä lar bä wur kɛ wuɔrä. I'm an independent man. Bä rɔ proof ɛn ɣöö ŋän wur mi luaŋ ɛ lat. Ciɛ jiök ci ciek kɔn kuɛn ji̱ cur ka̱m gaat muɔɔr. Wä ɣiec Cɛ jiɔ ciek deri yɛ wä kuɛn ji̱n deri yɛ bɛ kam gaat muɔɔr ŋot i̱ wutdä. Cɛ wee ɣëë cɛ jiɔ wä kɛ ciek ciɛ la kuɛn i̱ ji̱n ɛn cuɔmdɛ cɛ ŋäc ji̱n gua̱n ciek nu. Wä rɛ kɛ ŋun gar maar kuɛn ɛ jɛ ni camɛ cɛŋ dä duɔth tɔ kiɛn ɔ kɛ nyinku. Ji̱n ɛ wä rɛ ŋän ɛ ta̱a̱dä ŋän la̱r mɛ ba thi̱n ɛ ba ŋän wut. I know what I want. Ji̱n mɛ ɛ naŋ ɛ ja̱ŋ bi gaŋ ni jɛ. Bi la victim. Ni la kɔn näk kɛn dial kɛ ɣɔr rath. Mɛ ɛ naŋ raan ɛ bi la kä ci la dhabit ɛ bi guɔrä jɛ bi la victim. Kɛ gua̱a̱ ba bär thi̱n ɛ ba kɔn bär ɛ ji̱. Ji̱n lap ni depend yɛrɛ ɛ White Army, White Army thiɔk ɛ kuäär mi gaŋ kɔ ni jɛ gaŋ kɔ kuäär ŋu gaŋ kuäär White Army ni wä ni raan ɛ kuäär. Ɛ jɛn wä jɛn kual a luaŋ kɔ ko̱r kɛ wä ni raan tɛɛr ɛ ko̱r lap wä jɛn. Tɛɛr ɛ ko̱r kɛ wä bɛ survive lap jɛn. Cɛ tɛɛr ɛ ko̱r tɛ ŋu bi survive no. Tɛɛr kɔ ni ko̱r gaŋ kɔ ni cie maarä kɔ gaŋ kɔ ni maarä kɔ jɛn kula gɔaa ko̱r a. Kɔn White Army thiek kɔ ca wä ŋa ɛ kuäär ɛ ba gaŋ ni jɛ bi na rɔ däk bɛ na kulɛ wä na kudɛ bi na rɔ ku du gol wä kɛ ba na wä bar no. Ko̱l ŋi̱i̱c luäŋ ni kɛ wä ci ni kin ni rɔ yɛ bɛl. Kɔn raan donyɛ kä kɔ ku White Army raan donyɛ. Cär kɔ bɛl kɔn mi keth piny bi dony. Cakɔ wä ni kɔn ba wä gaŋ ni wä gaŋ ba White Army ba wä gaŋ na no. La wä ni kɔn ko̱r cär wä ni ko̱r kɛ wä ni nɛ. Ɛ jɛn wä bi luny jɔw kɛn wä gua̱n tɛ̈r biɛn na. It's two way. So min dee lar yɛ. Ɛ wä ko̱r amɛmɛ. Cia yɛ ŋäc yɛn wä bɛ kɔn cuɔ wäni. Cuɔr gɛ raal a kanɛ yɛn ji̱ Jubɛ cakɔ wa ba clear ruɔn walɛ mɛ ciɛ tɛ gar mi kulɛ ruac mɛ mɛ dhol nuɔrä. Cä ciötdɛ bi nyɔk la̱t kɛ ɣöö jɛn go̱o̱r ni ɣöö bä ciöt la nööŋä ni ciaŋ bɛ rɔ kulɛ jiɛ ca bi yɛ kä rɛy nuɔrä. Ɛ nhɔn ɣöö jɛn dee tɔ̱ ŋa̱c jɛ bi ŋä la te pa̱ny cuɔ dɔl jɛ. Kɛ ɣöö di ŋän ca bä kɛ ɣöö bä bɛ la ni naath. Ba kɛ ɣöö ba bɛ la ni ɣöö ko̱r jathin. Ka mɛ dan kɛ jaŋ. Kä ko̱r a kɛ jaŋ. Cɛ bi thuɔ̱k mɛ wä ŋuɔth thi̱n bä. A ca lat ɛ gɔaa bä cɛ bi thuɔ̱k kä Dɛn Tɔaŋ. Ŋut ɛ bä kä cum ma gan gan Dɛn Tɔaŋ. Ko̱r cɛ cuŋ. Ko Dɛn Tɔaŋ ca nɛɛkɛ nä. Ca gan man nä. Ca gan däman nä. Ca gan nyiman nä kä Jikäny. Kä Pangak. Rɛy Lɔkä. Ko kɛn diaal gan nyimarä. Ta gan nyima tianä. Kä ta gan däma tianä. Dɛn Tɔaŋ ci la ben puɔ̱nydɛ kɛ wä lat ni puɔ̱nydɛ go̱o̱n ni duɔ̱ɔ̱r ni wä. Dɛn Tɔaŋ duun tɛɛr ni duɔ̱ɔ̱r. Tɛɛr ni nɛy ti yanä. Cä tɛɛr ni baŋ tɛɛr nɛy ti ban, nɛy ti ban. Bakɛ na ŋa̱c jɛ lakin tɛɛr ni ti yanä bä. Ŋa̱c jɛ baŋ bä nanä lakin tɛɛr ni yanä first. Ɛŋu mi nakɛ nɛ kɛ my first question, ɛŋu mi nakɛ na. Mɔ nakɛ thok duël kɛl ɔŋu. Kɛ 2013 question ŋot ɛ kuɛ circle. Rɛ wi̱i̱da kɔn nuɔrä kuɛ circle mëë näk naath ɛŋu kɛ 2013. Mëë näk naath ɛŋu kɛ 2013 ŋot ɛ kuɛ te wi̱i̱da. Kä mɛ ci na bɛ nyɔk näk rɛ ji̱ kä nyɛ ŋu. Mɛ ci tɔr gilɛ bä pär kɛ naŋ piny rɛ gan kɛ mɛ ŋu. Mɛ ci ŋa bɛ naŋ piny kɛ Binti wɛ ŋu. Mɛ ci ŋa naŋ piny kɛ Pangak ŋu. Mɛ ci na näk rɛ lɔ kä mɛ ŋu. Te wi̱i̱ nɛnä. Question ɛmɔ. Ka na answer ɛ jaŋ. Wan kɛ jɛ kɛn wä yɛ dee answer la ben kɛ la ŋɛny ni kɛn ban nyi. Ko ca luɔ̱ŋ kɛ answer ɛ kɛn. Ca kɛn a Riek Gai Kok mi ɛ ben ɛ pay mi ɛ bi thiee Riek Gai Kok ɛ. Mi nakɛ na luŋu. Mi bokɛ ni rɛy lɔkä ba thor ba kɛ bo. Ɛŋu mi a lɛl ɛ lɔw. Derɛ wa IO lɔw kɛn dial ka IO. Di bonɛ kɛn ka lɔw kä ti kɔn ma man kɛn ka ti kɔn ti IO mi ŋäc kɛnɛ. Tɛ ni kuɛ ni IO. Tɛ ka lɔw kä ti nyin tiɛn ti kuɛ ni IO ti ca pay randa kui̱ ni IO. Ca kɛ te ya da wur kuɛ ni IO. Ba kulɛ ca jiɔn kɛn na kɛ yɛ mɛ ca wä ti IO mi te rɛy dun. Mëë nakɛ na kä Jubɛ tɛ gat nyin ti ca pär ŋun lɔr kuɛ IO. Ca tɛ gat mi a ŋor kä yot ba ŋa̱c di a SPLM ba ŋa̱c di a ji̱. Kä jɛn dap kɛ ni jɛ gat ruti nɛ wä bɛ gat raar a ka̱n kui̱ jɛ. Kä ca nä ca lar ɛ wä luny bakɛ na ma palɛ anä ma det. Tɛ det ŋa̱c ka IO kɛn ti ya kɔn det IO ti ŋa̱c ka IO kɛn. Tɛ yaŋ mi ŋäc IO. Kä tɛ yaŋ mi ŋäc a ji̱. Tɛ gat tɔ nyin tiɛn tɔ ruɔr nyin tiɛn kui̱ ran ni wä tɔ IO kui̱ ran tɔ a ji̱. Pek kä wee ba bɛ man wee go̱rä man go̱rä lueth go̱rä thi̱n go̱rä mi camɛ. Kui̱ ni ne wä tɔ IO tɛ wä ni kɛn wä a ji̱ tɛ wä ni dhatu ne wä tɛ kä thɔth dhatu kui̱ jɛ. Tɛ gat mi duun tit mi pay dap ne wä dap yɛ kä thɔth dan kui̱ yɛ. Ne wä dap yɛ kä kɛm kui̱ yɛ. Ne wä dap jɛ rul buny ni kui̱ jɛ. Pek kä wä ca a gat wä ti ŋäc ni man kärɔk la go̱r ni gua̱dä thi̱n man thi̱n. Ram mi ŋi̱i̱c yɛ kärɔa dɛ man. Nɛ wä gua̱n bä tɛ wä ni bɛ cɛ ŋäc ko̱ ŋot ɛ kuɛ̈a. Dɔ̱k la nɛn ni gua̱n mi wä gua̱c kulɛ ŋa̱c baba bɛ ŋa̱c ni cɔal ɛ baba ɛ gua̱a̱r bɛ kulɛ ŋa̱c. Ba kulɛ ca jiö man nɔnɔ guur ko ram mi la ŋi̱i̱c gat. Ɛ ŋa̱c a wä jiö lɛt ɛmɛ guur derɛ wä gua̱n. Ko ram mi ŋi̱i̱c gat ɛ man. Ram mi ŋi̱i̱c gat puɔ̱nydɛ ɛ man gat. Jɛ la bor kɛ tɔ̱ kɛ math ɛ tɔŋ yɛn man liɛŋ ɛ jɛ gɔaa ram mi ŋi̱i̱c gat ɛ ciɛk. Kä ram mi ŋi̱i̱c wut ɛ ciɛk. Kɛ wut ŋi̱eec jɛ nɛ mɔ gat ɔ bɛ kula wut. Ŋi̱eec ɛ kɛ ŋäc ŋɔanɛ ɛ ciɛk. Raan ci la but ram mi ŋäc ji̱ kɛ wä bi ŋɔa bikɛ ŋa̱c cɛ wut nɔ cɛ wut ɛ ciɛk. Ram mi la ŋi̱i̱c ji̱ kɛ wä nɔ guur. Biɛ kɔ ŋa̱c ɛ guur ram mi ŋi̱i̱c ji̱ kɛ wä nɔ kuän. Ɛ ciek. Ram mi ŋi̱i̱c ji̱ kɛ wä ti cual kɛ pi̱w. Ɛ ciek. Ram mi ŋi̱i̱c ji̱ kɛ wä ti cual jɛ nɛnɛ ŋa̱l. Ɛ ciek. Mɛn ram mi ŋi̱i̱c ji̱ kueŋ biey nɔ ɛ ciek. Ram mi ŋi̱i̱c ji̱ pua̱a̱ ciek. Ɛ na ci la bä ŋa̱c kɛ ni wä nɛnɛ ŋa̱c ciek ɛ jɛn ŋi̱i̱c naal. Ciek ɛ jɛn first ustaz, ɛ jɛn first teacher. Ɛ jɛn first teacher ɛ ciek. Mi ŋi̱i̱c wut. The first teacher. Mi la ŋi̱i̱c raar ɛ tëkɛ mi ŋi̱i̱c yum bi ŋɛ ciek. The first PhD professor ɛ ciek. The first PhD kɛ master degree ɛ ciek. Kɛ ɣöö tuɔɔk ŋi̱i̱c dhun cäŋ. Ni kɛ ɣöö bi pi̱w bikɛ math di. Nɛ cak pa̱ny kɛ ɣöö bikɛ math di. Ŋi̱i̱c ji̱ ciek. Nɛ thi̱n ɛ ɣöö biɛ käp thi̱n luath kɛ jɛ bä kuän thi̱n. Ɛ ciek ni la kui̱ŋ jɛ thokdu. Nɛ ɣöö ti kɛ thok biɛ cam duɔɔr ɛ ciek la nyuth ji̱ ti kɛ thok. Kɛ thi̱n bɛ i̱ ka̱m thi̱n ɛ. Biɛ kɔ ŋa̱c nɛ tɛt ti wä thokdu. Ɛ ciek ni ŋi̱i̱c ji̱. Kä ciek ni ŋi̱i̱c raan. Dit kɛ bä na man kɔ di ti ciar kɔ diaal di kɛ na. Na man kɔ tɔ ti ciar. Dit kɛ na. Ɛ ciek ni ŋi̱i̱c ji̱ kɛ kuoth thi̱n. Kuoth jaa thi̱n gatdä. Ɛ ciek. Ɛn ɛ ŋi̱i̱c mi ci jiɛɛr rɛy tëëkä. Ɛ ciek ni ŋi̱i̱c ji̱ kar ba liŋ kɛ ji̱ dhuk gɔaa mɛ cɛ la̱r ji̱ mɛ jɛ wänɛ rɛ jiäthdu, jɛ wänɛ rɛ jiäthdu wänɛ mɛ. Ɛ jɛ wänɛ rɛ jiäthdu ni la̱r ji̱ mɛ liŋ ɛ gɔaa. The first teacher mi ŋi̱i̱c naath ɛ ciek mi cia thil män cia thuɔ̱c yɛn itɔ. Mi cia thil män ni cär ɛ gɔaa män ti tɔ wise ni män ti ŋa̱c kɛ car ɛ gɔaa mi cia thil kä yɛ cia thuɔ̱c. Kɛ ciek jɛ ni ŋi̱i̱c gat. Kɛ ciek puɔ̱nydɛ a jɛ ni tuŋ ni nath jɛn a jɛn the first usas. Muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham nyɛrɛ, muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham, muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham usas ni. Muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham teacher, muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham. Muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham teacher, muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham. Share video, share jɛ, share jɛ. The first teacher ciek. Cɛ wut ciek first teacher. Wu bi raan ba ŋi̱i̱c. Ba muec kɛ biey ni ba puɔ ba bi puɔ tɛ mi cɔal puɔ tɛ mi cɔal ŋu ciek ni ŋi̱i̱c ji̱. Clean up lɛli ŋu ciek ni ŋi̱i̱c ji̱. Derɛ män kɛ kulɛ jakä ya män kɛ ku män kɛ lɛ wala yak ti ciara kɛ ku lɛ wala yak ni wa kuey ni bɛlɛ kɛn kä ti ciar kun ku lɛ nyuur kä duel li nyin dit dɛn ɛ nɔ yɛ. Dee nɛ nɔ yɛ. Ko̱r ɛmɛ yɛ ko̱r mi ŋal thuɔ. Ɛn mɛr rɔ yɛn ja̱a̱ŋ ko̱r ɛmɛ bɛ ŋal thuɔ. Ba thuɔ intikabat. Intikabat ŋam wä thi̱n kä intikabat. Cɛ jiɔ cɛ na wunɛ wä thilɛ intikabat wä na thi̱n kuɔrɛ wujun bäkɛ jɛ. Nɛnɛ bi nɛ la cow. Kɔ na dɛɛnɛ bi nɛ la cow. Cɛ lar jɛ adut cɛ luee rɛ jiɔ ji̱n thilɛ intikabat wä na thi̱n. Ma kar ti kar kɛ jɔl kɛ clear question nɛ kɔ. Kar nyuur kar kɛ question kar kɛ clear question nɛ kɔ. Ɛn wä ti noŋ kɛ ti luŋ wunɛ. Ma kar kɛ jɔl kɛ clear. There is nothing mi cɔal ɛ peace kä South Sudan. Mark my word. South Sudan in general thil mi cɔal ɛ peace. Kä South Sudan ci yio̱k kɛ dee mɛr kɔ bi yio̱k kɛ wä nhial ba kɔ kuɛn ni ciak dee bikɛ wä muɔ̱n kɛn piny. Mark my word, cɛ lar yɛ. Ko̱r tɛ thi̱n, ko̱r kärɛ thuɔ̱k. Cɛ bi jiɔni yɛ mi cɛ ku tuɔɔrɛ lɔkä walɛ mɛ, ko̱r tuɔɔnɛ jɛ nɔ. Ko̱r tɛ thi̱n. Tuɔɔk jɛ ni kɛ 213, ɛn ko̱r. Ca tok walɛ mɛ kɛ dirɛ, kɛ jɛn payɛ mɛ, kɛ jɛn juɔmɛ nɔ. Ko̱r tuɔɔkä jɛ ni kɛ 213. Jɛn bä la̱r yɛn ɔ. Ko̱r tɛ thi̱n ni kɛ 213 mɛ cäŋ walɛ mɛ. Raan ci la ŋäcni ɣöö ko̱r cɛ tuɔɔk, ëë cɛ tuɔɔk rɛy lɔkä, ëë ko̱r cɛ tuɔɔk kä Pangak, ëë ko̱r cɛ tuɔɔk rɛy Jikäny, ëë ko̱r cɛ tuɔɔk rɛy Bintiɛw nɔn ci tuɔɔk ni jɛn. Ci tuɔɔk ni jɛn. Nyɔkɛ ni jɛ gam. Nyɔkɛ ni jɛ gärial na rɔk wä na thi̱n. So mi ciakɔ nɛn cakɔ cuɔ̱ŋ kɛ cakɔ kɔn ji̱ media diaal, gat kui̱ ruac cɛ nɛn cɛ ruac, ci nyandɔw cɛ ruac, kɔn diaal mi ciakɔ nɛn cakɔ ruac, ŋäc yɛn jɛ ɣöö, tɛkɛ män lɛ rɔɔdɛ. That's it, tɛ lätdɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r. La ŋäc ni jɛ duɔ̱ɔ̱r tɛ lätdɛ. Mi ciakɔ nɛn cakɔ bä raar, bia ŋäc ni jɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r tɛ lätdɛ. Cu kueth ti kɔn kueth kɛ nɛy magazine cuɔr diɛɛr thi̱n. Mi ci ŋä nɛn kueth kɛ ŋä, kɛ ci nyandɔw nɛn kueth kɛ jɛ, kɛ ci galuk nɛn kueth kɛ jɛ, cu la diɛɛr thi̱n, kɛ ci nɛn gat kui̱ ruac kueth kɛ jɛ, cu la diɛɛr thi̱n. Kɔn bakɔ kueth. Ma githini. Ti kɔr yi Kuoth jiɛn puɔ̱nyniɛn ku te githini yi Kuoth jiɛn puɔ̱nyniɛn ba kueth kɛn. Tɛkɛ politician ni ti kueckɛ politic ba kueth kɛn. Tɛkɛ nɛy ti ɔkiɛn ti thim ŋäc raan mi ŋäc raan ba nɛy kueth kɛn cuɔ raar diɛɛr ɛ kɛ. Tɛ ram tekɛ media bä kɛn ɛ kɛl bɛ nɛy kueth cuɔ raar diɛɛr kɛ. Mi cia raan jɛ kueth nɛy please cu ila loyi. Kä cu inaŋ la mi di̱i̱t. Ko cɛ ca ba nɛy kueth. Ba nɛy cɔl ɛ thil lɔcnä. Ba nɛ cɔl kui̱ nɛ ganun. Ba nɛ cɔl kui̱ nɛ milänɛ. Ba nɛ cɔl kui̱ nɛ rulä. Ɛ ci wä luaak Kuɔth ba jɛ kui̱ rul luaak Kuɔth. Ɛ ci wä thuk ba jɛ kui̱ rulä thuɔɔk kɔ ji̱n wayami. Ɛ ci but ɛ wi̱i̱ kui̱, ɛ ci but ɛ wi̱i̱ kɔr kɛ muɔthalan ba kui̱ kot muɔthalanä. Ɛ ci but mäth ba wä kui̱ mäth pi̱nä. Ɛ ci but ɛ wi̱i̱ pal ba jɛ kui̱ Kuoth bä. Ɛ ci ti diaal ba kɛ ca nɛy. But ci nɛ gak thi̱n. Ti diaal bakɛ ca nɛy kɔn ɛ kɔn te nɛy kɛ media. Ɛ yɛ na gaat, ɛ yɛ na män, ɛ yɛ na wunä. Ti diaal bakɛ ca nɛy. Cuɔrɛ gak. Bi ram luaak Kuɔth nɛy cä, bi nɛy cä kä bi nɛy kueth. Bi ram mi mɔ läät bɛ nɛy kueth. Bi ram tekɛ media bɛ nɛy kueth. Bi ram tekɛ politic bɛ nɛy kueth. Cuɔ la gak cieŋ ca ran ɛ ran ci ran la thiec. Kä ran ci gak kä ran. Kä ran ci naŋ personal kä ran. Cietan tɛ kä lär. Cietan tɛ te luaak Kuɔth. Cietan tɛ te kä thuk. Cietan tɛ te wi̱carä. Cietan tɛ te anywhere. Cietan ka wee gua̱a̱th tɛ thi̱n kä ruaadɛ. Ɛ kui̱. No, nɛ luaak Kuɔth tɛ cietan. Nɛ rɛ luaak Kuɔth a tɛ cietan. Cietan ciɛ wä nɛn la bɛɛkɛ, ɛ bɛɛkɛ tɛkɛ ciök kɛ tɛkɛ wi̱c kɛ te nɛn jɛ. Cäŋ ca wä nɛn ɛ wal. So jɛ lar yɛ wä mi wɛ ran jɛ kueth ŋä kɛ ci video ram kueth ŋä jɛ cuɛ käp. Kä cuɛ loc. Whether ram ŋäth Kuoth, whether ram ci Kuoth ŋäth, mi wɛ ŋä kueth cuɛ loc. Mi wɛ ŋä kɛ tham, wɛ ŋä kueth cuɛ loc. Cuɛ loc at all. Nɛ luɔc cuɛ loc. Cäŋ ciɛ jiɛ kueth tuɛ cɛ rɔ muc nɛ kɛ video kueth den tɔ̱ ŋä ji̱ ram mi jiɛ lɛli mɛn cuɔrɛ jɛ loc. Cuɔrɛ jɛ loc. Jiɛn dee la̱r jiɛn cuɔrɛ a loc. Kä cuɔrɛ guic ciɛ wä ram mi jiɛ. Without wä nɔ kueth ni mi jɛ kueth ni ŋä bä car dee ŋa̱c bä wä ŋä raan. Kuɛ muc ni ŋä jak kä important. Ku raan mi cɛ kueth yɛ jak kä important. Cɛ kueth bä cuɔrɛ diɛɛr jɛ. Ku tɛmɛ ŋɔŋ jɛ ni kueth ɛn ŋä mɛ dee ɛn tɔaŋ lo John gan nath wiak ko̱r kä ci gar kɛ wä ko̱r dee ɛn tɔaŋ thuk gar ɛn ko̱r ɛn jak rɛɛd ɛŋä dɛŋ. Mëë näk kä Jubɛ ɛŋä dɛŋ. Mëë näk kä Jubɛ ɛŋä dɛŋ kɛ Galuk. Mëë näk kä Jubɛ kɛ Gat Kui̱ Ruac. Mëë näk na kä Jubɛ kɛ Nyandɔw 2013. Ɛ kɔn dee na kɔn a tuɔk kɔn dɔɔr dɔɔr lär kɔn. Mi i̱ gaat na jakä bikɛ la rɛɛt dɔɔk kɔn. Kɔn kua la ni wun ɛnɛ rɛɛt derɛ cuɔ̱ŋ. Diɛ mi wum kɛ dee cuɔ̱ŋ thiram dee nyɔn näk raan. Dee na cuɔ̱ŋ dee ɣɔth ko̱r ɛ jɛ ni lä nɛ. Ma ruac kɛ nɛ kä social media ni ciaŋ ruac nɛ kɛ wun ɛnɛ dee rɛy ni wun an dee te mal dee na nyuur. No̱o̱ni jɛ mal a ji̱n mɔ mal ɔ mal ɛ guɛy ɛmɔ mɔ guɛy ɛmɔ yɛn naath ɛ no̱o̱ŋ ɛ jɛ. Bia lar ɛ jɛ nɛy lakin te nɛ question ni mi näk na luŋu. Mëë kɔn anä ɛ luŋu ni kɔn anä. Ko cɛ na bi lɛ nyɔk näk ba rialikä. Ko duɔ̱ɔ̱r cä rɔ bi rɔ nyɔk ben bɛ na lɛ nyɔk näk again ba rialikä. Mëë näk na näk kɛ 83 näk a ja näk na kɛ 83 näk na kɛ 91 bä na bi nyɔk näk kɛ 2013 bä na bi nyɔk bo̱n näk kɛ 2026 kɛ 2025. Ɛŋu mɛ näk na mɛ bo̱n na dhɔŋu. La pärɔ dɛm lɔrɛ mac bärä pä dɛm bärä pä dɛm bɛ pɛn rɛy nuɔrä. Kɛ tɛkɛ ram mi näk na kä ŋu mi näk na. That's our question. Gunɛ ni peace min juɔc na bi na juɔc ni kɛm na. Gunɛ ni jɛ ŋu mi juɔc na ma riɛw ma juɔc kɛ na ŋa mi juɔc na. Ɛ ji̱n kumɛ kä ŋu mi juɔc na. Bɛ lar kɔn mi kumɛ juɔc na ɔ luŋu mi pen na mal ɔ luŋu kä jɛn go̱rɛ mal kä pen na mal näk na kuɛlɛ mal ŋa diɛ nɔ go̱rɛ mɔ. Mal mi pen na mal ŋa diɛ nɔ go̱rɛ mɔ. Mal ɛ wä näk raan. Bi raan ban piny lap rɛɛt. Bi gaat bi gua̱ndiɛn nä ɛ jɛn mal. Bi ciek ba̱ny piny bi gatdɛ nä ɛ jɛn mal in go̱o̱r yɛn ɛ. Jɛn kuak lɛ lo̱o̱k kɔn ɛ ɣöö ɛ mal ɛmɛ nööŋ kɛ ja̱ŋ ɔ cɛ mal. Mi wɛɛ go̱l a mal bɛ na bɛ jɔ luc ɣöö ŋu mɛ ci rɔ la̱t mɛ lɛ rɔɔdɛ mɛ luŋu. Bɛ luɔ̱c naath kɔn wä la nhɔkni bi nɛy bɛ luɔ̱c mi mɔ riɛk luŋ bi ɛ bɛ kuën nɛy kɛ rɛw diɔ̱k ŋuan. Ram mi lɛ riɛk ŋa ɛ ji̱n Thalpa ɛ ŋän Thalpa ni lɛ riɛk ɔkɛ kä ŋu mɛk ɔ duer ji̱. Ɛ kɛ jam buɔt 1991 ɛ ɔ dunan cɛ la cut. Mi cɛ ku la revenge ba kɔn wi̱c kuanɛ cieŋ from revenge to revenge. Ba ɛ kä ca kɔn nhɔk mɛ ɣöö ni la̱t ɛ mɛ cuɔl ɛn 1991 ɛ kä ca gɔaa kuäär ŋän ku lo̱c jɔk. Kɔn nuɔrä kɔn ɛ jɛ gɔw. La liɛŋ kɔ jiɛn ba jiök ku lo̱c jɔk ba ku lɔ ruac. A kɔn nuɔrä nɔ. Ɣɔn ɛ näk nɛ kɛ 2013, cuɔl ni 1991 ɛ. Okay, kä kuɛ lo̱c jɔk yɛn ja̱a̱ŋ ŋän kuan rom kua kɔn bä ba nɛ kɔ ti ca nä thon thil ba kɛ lɛ col. Ko nɛ kɔ ti ca nä bä kɛ muhim nä kä nɛy. Kɛ important kä nɛy. Cia näk nä warɛganä, cia waŋ nä warɛganä. Ti cia waŋ kɛ thuɔɔnä kɛ män kɛ gaat cia na yakä nä. So män kɔn bä, tiakä gaat tiakä män. Kɔ yɛn ja̱a̱ŋ tiakä gaat tiakä män. Kuath rɔ waŋ. Jɛn ba lar yɛn ɔ kärɔa. Lakin mi wiaa bul lɛ rɛɛ Thälpä, ba kɔ Thälpä thi̱i̱ ŋu mi ca duer ji̱. Ma duer Riɛk Macar, kä kɔn diaal kɔn Riɛk Macar. Ey. Ɛ duŋ a i̱ ɣöö, kɔn diaal kɔn a i̱ ɣöö. Ey, ŋu ma ti ka ji̱, ma ti nuɔt tin ka ji̱ ɣöö. Kɔn diaal di dhɔr Kuɔth bä waŋ kɛɛl ca wä a i̱ ɣöö. Kä ma ti kɛ naath ɔ, ni kɛ a ji̱ kɛ ji̱ kɛɛl ɔ. Mɛ a ji̱ ma ja̱ŋ, ma ti naath ja̱ŋ ji̱ kɛɛl ɔ. Ma di ni lɛ bi nyɔk weŋ kɛ jɛ, ma ji̱ ni ɛ kumɛ. Kumɛ wä bi dee ɛ kumɛ. Bi na ba thiec. Mi wee but ɛ kumɛ ba thiec. So jɛn dee lar yɛn bä pee wunɔ. Banɛ mal Kuɔth banɛ da, banɛ news ɛ liŋ, kä wiaa mi guic ɛ news, kä wiaa mi liŋ kä mi ɛ ti mi cia jiɛ bä la nyɔa jiɛ jɛ kä ŋa. Ni di kɔn tiakä Juba bä. Mɛ tɛkɛ ni ti cia jiɛ la ja ni tiakä Uganda, tiakä Kenya, tiakä ni dhɔl kɔn tɛkɛ Libya ni. Guath diaal mɛ tɛkɛ ni ti ran kɛ jiɛ ti kɛ rol buny ni. Rol buny ni bɛ pɛdɛ. Rol buny ni bɛ jɛn pɛdɛ. Ba thi ŋa ni ti gɔw. Ni kɛ ti kɔla gɔr ŋa ŋɔa thi ram mi cien ŋɔa, ci thi ram cien ŋɔa duɔr. Rol buny ni bɛ ja pɛdɛ. Jɛn pɛdɛ nɛ jaŋ ba. Kɛ na wä Kuɔth kɛ bar. Na tuk te tuk tuɔp na kɛ bar thɔŋ mi. Ko cɛ bar wä jiön nɛ kɛ nuɔrä kä bä wä mɛ na kɛ kui̱ mɛ. Ŋut ɛ bä tuɔp na kɛ bar rol buny na bä. Ci bar rɔɔdɛ jiɛ mɔ mi ci rɔ lɛ wä jiɛ ci rɔ wä tɛr piny. Ɛ bä la jaŋ nuɔrä. Bä nuɔrä bä kɛ nyuɔth wä mɛ na ŋän bä carä kɛ jaŋ. So na tuɔp bä wä nɛ mɛ kɛ bar bä. Ɛ jɛ ɛnɔ Mary, ŋän tɛ gua̱a̱ wathin, cɛ bi luɔ̱ŋ kɛ col walɛ mɛ, bi lɛ cɔl run, bi lɛ cɔl run. Walɛ mɛ tɛ gua̱a̱ wathin. Bi mal Kuɔth bɛ tekɛ yɛ kɛɛl, ɛn go̱o̱rɛ ɣöö yɛn gi thi̱n ti kɔn, ti la mɔyɛ ŋä kɛ thɔm, yɛn gi thi̱n, ɛn ta̱a̱ ti ŋuan nuan go̱o̱rɛ pal mɛ tɔt, ram ma ti rɛydɛ yiëë Kuɔth, please. Lɛl lɛ pal kɛ ciötdä, tɛkɛ ti nyin ŋuan ti nuan, ti ci wä kɛ gua̱diɛn, ti rial ɛ kä. So, I request that pan cɛ dee request kä gi thi̱n ni, but mi pan mi cɛ lɛ wä guiy wä nɛnɛ, tɛ gua̱a̱ yɛ wä thi̱n pan. Cɛ lɛ wä jiɛn gua̱a̱ lethɛ. Cɛ gua̱a̱ ma di wä go̱rä puɔ̱thin. Cɛ wä jiɛ, gua̱a̱ ma wä na kɛ, wä na guiy ŋä rɔɔdiɛn. Cɛ gua̱a̱ nɛy ti kɔn ɛ pal kɛ, nɛy ti kɔn ɛ pal kɛ pal dak yiëë kä kɛ. Ca kuɛth ni kɛ, lakin nɛy ti kɔn lar kɛ duɔ̱ɔ̱r. Cɛ yiëë lɛ wä jiɛ dak ɛ. Tɛ gua̱a̱ yɛ wä thi̱n. Ca bi lat ni jɛ, but bä jiɔni yɛ. Ɛn raan go̱rä puɔ̱th. Ni raan go̱o̱r puɔ̱th luaak Kuɔth. Thi ram mi dee puɔ̱th lo̱. Ni raan go̱o̱r ni gi thi̱n mi ci wä kä jɛ. Di wä liŋ ni riɛr mi gɔaa kä jɛ. Ni raan kä kɔn. Wä dee wä gi thi̱n mi ci wä kä jɛ, di wä liŋ ni mi gɔaa kä jɛ. But mi ci wä liŋ ni discourage. And then la step back a little bit. Biɛ lɛ guic ɛn wä ni nɛ. Al dɔ̱ŋ ci wä guäth mi ci mɔŋ gua̱nan di duɔr go̱o̱r thi̱n. Kuɔ̱ŋ walɛ mɛ mi ci wä, mi ci but ɛ wi̱i̱ bathroom. Wä ni ji̱n nyuur kä bathroom. Ci wä ni ji̱n wä wu. Ɛn ni tɛm mi wä la̱t ni jɛ wä mi̱th ni ji̱n kä bathroom. Ci dee wä mi̱th kä bathroom. Ŋi̱i̱c jɛ wä bathroom ɛ gua̱c nyuurä. Ŋi̱i̱c jɛ bathroom ɛ gua̱c puɔkä. So wä ni ji̱n puɔa. Kɛ wä ni ji̱n cuɔ̱ɔ̱ŋ ni mi wi̱i̱ bathroom. Jɛ ni ca gɔr jɛ bathroom. Jɛ nɔ. Kä mi wi̱i̱ kä living room, cual jɛ living room kɛ wä wi̱i̱ nyuur. Mi wi̱i̱ kä room nan tɔ̱ ithin. Bedroom bi wä tɔ̱ kä bedroom, bedroom du gua̱ tɔ̱. Ɛn naŋ gua̱ tɛ duɔ tɛ gua̱ dɛ. Mi ci bi ri wi̱i̱ luaak Kuɔth mi ci wä jɛ luaak mɔ. Thilɛ Kuoth mi te thi̱n bi jiɛn a mäth kɛ ɣöö ci kɛ bi ci interrupt ji̱ kɛ ko ji̱ kɛ muk kɛ interrupt bi tɛɛr yɛ. So jiɛn di la riɛt bi mal Kuɔth bɛ tekɛ yɛ kɛɛl.